To silimiinsi maa ni at long last eh eh yuuni giligiya. Yuun dali la ka ti daa bɔri ni ti mini Naa Bacham Karinaa ti yɛrila Naa Bacham Abdullahi Naantɔɣima ni ti mini o damba America ŋɔ n-ti a so ka di daa bi niŋ. Naawuni yiko maa, Naawuni dolisi ti nyɛviya m-paai yundi ŋɔ ka o kpuɣi napɔŋ kana ni o ti yuli n-ti a so n-zuɣusuŋ buyi ka ti nya maa. O mini bɛ ba piri Pishiɣulana n-kana nti pahi jintɔriba ka ti bɔri ni ti wum zilinkom shɛli o ni mali ni o ti ti bee zilinkom shɛli o ni ʒi n-yiŋ na zaŋ chaŋ dimbɔŋɔ polo ni a paabu na jilima la. N-gonya, n-gonya. Ɛɛh, pɔi ka n ni yɛn yɛli yɛtɔɣa. Yɛn puhila yɛnim ban nyɛ organizers ŋɔ maa ban laɣim laɣim ŋɔ maa domi ka liɣiri bela ka yi zaŋ laɣim laɣim ŋɔ maa. N yi ku kpuɣi di mini secretary charge konko di din nyɛ yiŋ polo liɣiri maa di nyɛla million kɔbisinii ni niriba ayi maa konko ka niriba ti shiri kuli laɣim ŋoli ŋɔ. Ka yi daa kana ti sɔŋ ka biɛhigu n-taɣi, ka zaŋ Dagbaŋ zaŋ wuhi dunia, n-zaŋ Dagbaŋ zaŋ wuhi ti kaya ni taada ni nyɛ shɛm, ka zaŋ Dagbaŋ zaŋ wuhi ti suhupiɛlli diɛma ni nyɛ shɛŋa. Dinzuɣu m puhiri ya ni mihi kandi ŋɔ maa na yuun maa ka ti daa mali shili ni ti kana. Ka dɔr shɛli daa yina ka booni ni C19, COVID-19 bala maa, ka di daa niŋ ka ti bi tooi kana. Tɔ! Yuuni ŋɔ ka yi zaŋ lala yu kura maa ni ti na kuli zani Dagbaŋ zaa ha n-kana ti nya damma maa ni yɛn wo shɛm, ka damma maa mi kɔŋko zuɣu ka yi boli ti. To ka ti daa yɛn kana, ka n daa chaŋ ti yɛli n dini yaa naa, a ni daa tim ti yuun la ka di bi niŋ a? N tɛha ti mabihi maa na ku malila shili ni o deegi a daanfaani, domi nyini n-su Dagbaŋ, nyini n-su daadam kam ŋun nyɛ Dagbaŋ, o bela Dagbaŋ bee o bela sambani ni nyini n-su o. N zuɣu bɛ ku tooi ʒini bɛ ʒii maa ka n dini yaa naa daanfaani ka bɛ zuɣu. Ka dan yaa naa daa yɛli ni o niŋ yɛda, ka m boli m ba Piripisuɣulana, to n nya ni chaŋ ti puhi n dan yaa naa shɛm, ka o ni Dagbaŋ zaaha nuu pa ti zuɣu nti kana ti wum bɛ yɛtɔɣa. M ba Piripisuɣulana ni Regional Minister ni MP nima ayi ti booni o dee Aziz Nyawa Saŋa MP m-bala o gba be kpe ka che Salaga North MP o gba be kpe to binshɛɣu din taɣili ka bɛ zaa beni maa di nyɛla Dagbaŋ tooni chandi bɛ yulimi nyɛ asanza nima ti booni ba ni NGOs ka bɛ yuli nya Dagbaŋ ni labiri nyaaŋa shɛm maa, bɛ di ti di ya ni ti tiŋkpannima. Ti tiŋkpansi maa, bɛ diri wahala pam zaŋ kpa kom zuɣu. Tiŋkpansi maa, bɛ diri wahala pam zaŋ kpa pala zuɣu. Ti tiŋkpansi maa, binshɛɣukam labirila nyaaŋa tiŋkpansi maa, ka bɛ nya asanza niriba ban di ka guugi ya ni ti kana ka ti mini ba ʒini n-nya binshɛŋa din ti yɛn zaŋ bɛ ni yɛn sɔŋ ti ka di gbaŋ mini tiŋkpansi maa ka di chaŋ tooni. Na n suhuri noli, ɛɛh, n di yɛn bɔhimi a lihi karigi polo ŋɔ, di nyɛla din mali tam pam ka pukparilim tooi be nimaa polo, ka amaŋmaŋ nyɛ pukpara. Din niŋ ka a be nimaa polo, niya din ka a mali zaŋ chaŋ pukparilim kpaŋsibu zaŋ chaŋ nimaa polo. Tɔ! Yɛlimaŋli, sokam mi ka bɛ karigi a tiŋgbani doya, ka pukpariba be nimaani pam. Bɛ ti ni yɛli ni shinkaafa kɔriba ni sim kɔriba ni soya beans kɔriba ni kawaan kɔriba bɛ be kariga. Ka tiŋgbani maa mi n daa na pa na di silimiinsi booni bi shɛŋa feasibility studies ti daa gilimi nya Dagbaŋ tiŋkpansi din beni ka tam beni. To ti daa bi n chaŋ katiŋa din daa kuli yuli nya ka tam be shɛli polo pam nyɛla kariga. A yi yi karigi maa. ka a zaŋ li kpa zab zuɣu polo n-chaŋ kɔri li. A yi nimaani ka a kpuɣi li kana di mɔŋ. Ti ni daa yuli ka tiŋa be shɛli viɛnyɛla m-bala maa. N lan kpuɣi nimaani n-kana Gushɛɣu hali ni Gbindili. Tama ni daa be shɛli polo m-bala maa ka ti zahim zahim. Tɔ! Ti mi ni daa zahim li maa binshɛɣu din tahili ka yiŋ pukparilim maa ka yaa nyɛla di tamla yɛla dibanu. Lala yɛla dibanu maa din chɛ ka ti yiŋ pukpariba ka bɛ ka yaa. Tuuli liɣiri yɛtɔɣa. Pumpɔŋɔ pukparilim maa a yɛn tum li m-bahi a maŋa n-di ka guugi kɔhi shee a malila liɣiri a nuu ni. To dinzuɣu ka boligu maa niŋ ma nyaɣisim domi bɛ yɛn gilimi nya NGOs ban di ka guui ka bɔri ni bɛ sɔŋ faranima din kpa pukparilim polo. Bɛ mi ni yɛn sɔŋ shɛli nyɛla bɛ bɔrimi ni ti gbi mɔɣa ka mɔɣili maa ka di pala mɔɣ bila ka di ti ni tooi niŋdi zahim gbahibu silimiinsi booni li aquaculture bee fish ponds domi binshɛɣu din tahili ka ti kpaŋsiri lala yɛltɔɣa maa ti zaŋla chira ayɔbu n-kɔra ka zaŋ chira ayɔbu n-ʒi ti mahim ni di pala wali ka ti tɔra naɣila spa ka ti ŋmɛra bee ludu ka di che ka ti bi bala ti bi paya maa bɛ bi lan bɔri puuni domi o ba koya ka bi kpa yuuni o n-ti lan ko ka bi kpa hal o ba eh ninkurigu maa ku tooi lan yɛli bia maa ni o yimla ka bi chaŋ puuni. To binshɛɣu din yɛn che ka di zaaha ŋmaagi nyɛla ti yin boli ka mali tɛhi suma shɛli ŋɔ maa. Ti yi bori ni ti niŋ tiŋkpaŋa n-kpaŋsi pia bee pishi sunsuuni ka di ni tooi niŋ di irrigation kamani buntaaŋa bee tunnel irrigation ka di be lala. Din tam a yi lan ko kawana ka sanzali kanna a ni tooi nya kom maa niŋ di puuni. A lan ko bindiri shɛli kam zaa din bɔri kom ʒinyɛla, ɛɛhi, a ni tooi niŋ kom maa niŋ di puuni. Ti booni binshɛɣu sprinklers, a ku yɛn zaŋmi zali ka yooi kom maa injin maa bahi ka di yɔɣiri gindi a puu maa. Lala binyɛra maa yi kpi a ni nya ka viɛnyɛla lan labina domi yiŋa ti tuun kpiɔŋ zaa nyɛla pukparilim maa. Din pahi ayi, Binshɛɣu din lan be dunia yili ka sokam zori doli li, din nyɛ soya beans. Soya beans din mali anfaani pam zaŋ ti silimiinsi ŋɔ. Soya beans din mali anfaani pam zaŋ ti ti maŋmaŋa. Amaa a yuunda soya beans maa kɔbu, ti shɛŋa ti ni yuusiri maa di malila barina. Ka tiŋgbani maa kɔŋko ka di tiri barina, nyɛ ninvuɣ so ŋun gbubi li pumpuli maa gba di tirami barina. To dinzuɣu ka yi boligu maa yi daa boli ka n nya program maa ka yɛli ni di ku be ka bo shee niri kana domin so m-bi mi biɛɣu ni ti zaaha ban ʒiya ŋɔ maa ninkura ka ti lɛbi ʒiya maa. Ti bi bola sɔŋsim zaŋ zali biɛɣu ni ka bihi maa sa ti kɔra ka bɛ kɔri bɛ kɔbu ni ɛɛh Dagbaŋ ni gbarigi. Din pahi ayi nyɛla tahin tihi. Bɛ daa zaŋ NGOs daa zaŋ tahin tihi na, ban daa nyɛ chairman ka ti chaŋ Police Park bee Jubilee Park n-ti daa zaŋ li wuhi niriba n-ti launch li. Ti bɔrimi ni ti nya ka bɛ ni tooi tiri tahin ti bihi Ka ninvuɣ yino kam ni tooi kpuɣi eka zaɣ yiŋga bee dibayi, ban mali yaa ni tooi kpuɣi eka pia, ka a ti kɔri li ka sari li. Taaŋa di daanfaani yaɣiya. A kpuɣi kpakahili maa pumpɔŋɔ, hal a yi kana ni kana America ŋɔ, a kpe sitɔɣu ni kam, bɛ sabi kpa ʒiɛrilim, bɛ ti zaŋmila taaŋa yuli zaŋ tabili li, ka zaŋ di kpakahili yuli zaŋ tabili lala bɛ ni kɔhiri shɛli maa. To a ti nya lala bini maa, sokam zɔrimi doli li, domi bɛ yɛn ni ŋuni ŋɔ maa ŋuna daɣiri kani ti shee ka di puuni ka di yɛn ti ninsal barina. Dinzuɣu kanni ŋɔ maa na daanfaani zooya pam, ka ti lan bɔri ni ti niŋ binshɛɣu ti booni ni mechanized farming bee mechanized agriculture. Mechanized agriculture nyɛla ka a yɛn niŋ binshɛɣu kam zaaha ka niŋ li n-doosi di soli zuɣu N-nya di tractor-nim ka di yɛn kɔra. N-nya fertilizer ka di yɛn bahira. N-nya tima maa n-nya din yɛn pɔmpira. Din naagi, Mashin shɛŋa din yɛn bili kawana, din yɛn bili, din yɛn bu soya beans maa, binshɛli ka ti chɛ Dagbaŋ, di ko, di gba lahi pahirila kum mini fara. Din nyɛla din nyɛ tuya Dagbaŋ bi bi lahi kpaŋsiri eeh kɔbu. To di zuɣu a yi di tanti maa ni ka a kana binshɛɣu beni ka ti booni li soya beans. Soya beans maa man pun yɛ yɛri mali anfaani pam. To di daanfaani galisiya n-ti yaɣi. Din pahi ka m bɔri ni Dagbaŋ nim kpaŋsi la nyɛla cashew, cashew kɔbu. Pumpɔŋɔ cashew one kilo di nyɛla ten cedis, one kilo ten cedis, one ton nyɛla thousand kilos. A yi multiply ten cedis by 1000 kilos a malila 10,000 Ghana cedis. That's one ton kpalan pia m-bala maa, a ku nya kpalan pia a mini a million kɔbiga. Cashew ni nyɛ shɛli m-bala. Yi ka zaɣ yinga mi din tooi ti pukpara kamani kpalan pihita kpalan pihinahi. A yi doli Agrikinim ni yɛn a a niŋ shɛm. Dinzuɣu lala binyɛra maa mi zaaha boligu ŋɔ maa neeri nini, ka yɛn ni bɛ ni boli ŋɔ maa ka waa wɔbu kɔŋko ka bɛ yɛn ni ti kana ti nya bɛ ni wari waa. Di nyɛla waa ŋun wɔbu ŋuna Dagbaŋ ka waa be. Amaa din lan pahi nyɛla ti ni lan kana ti nya shɛli di wuhimi ni kaman ti diɛma, ti yɛn diɛm diɛma Di simsi ka ti mali di shili, ka diɛma maa ti diɛm naagi ka di mali anfaani, ka ti ni tooi zaŋ li zaŋ sɔŋ ti shikuruti, zaŋ li zaŋ sɔŋ ti daalaafee zuɣu, zaŋ li sɔŋ ti pukparilim zuɣu, ka zaŋ li n-yooi bi shɛba ban mali anfaani ban mali fahim ban ni tooi chaŋ university. Di zaaha ti yɛn diɛmdi diɛma din nyɛ damba, din nyɛ chuɣu, din nyɛ buɣim. Din ka ti tooi laɣindi pam, di zuɣu ka ti nya binshɛɣu zaŋ zali kaman ŋuna nim ni pilli shɛm maa n-ti a ti niŋ lala Dagbaŋ ni chaŋ tooni. Ti ni niŋdi shɛli ŋɔ maa, ti bommi ni ti gba ti kani ka bɛ yɛli ti ni daa niŋ binshɛŋa zaŋ zali ti yaannim maa lunsi maa ni ŋmɛri ba ka salindi ba ka yɛra bɛ daa be ŋ-ŋɔ bɛ daa be ŋ-ŋɔ maa. Wula ka ti mi ti yɛn kani ka bɛ yɛn ni ti daa beni? Daadam mi yɛn chɛ binshɛɣu bahi nyɛla yu viɛlli. Yu viɛlli maa nyɛmi ka a chɛ ka a nyaaŋa ka bɛ ti diri tiɣira, ka bɛ ti nya tuma n-tumda. To di zuɣu ban be America ŋɔ maa ni tɛhitɛhi shɛŋa m-bala maa. Di zuɣu bɛ yirigiya n-kpe yɔɣu ni bɛ nya bɛ silimiinsi bɛ mini ban beni n-nyɛ zɔrinima. Bɛn zaŋ ba na nti sɔŋ n dan Yaa Naa, ka n dan Yaa Naa boli naa kam ti zaŋ lala yɛtɔɣili maa n-zaŋ ti o. Ti kandi maa kpiɔŋ ni di yaa ni kul nyɛ shɛm m-bala. Man pun di yɛli ya, ninvuɣ yino kam ka a yɛn yi Dagbaŋ kana America bee a yɛn yola miliɔn kɔbisinahi, 40,000 m-bala maa, miliɔn kɔbisinahi. A chani ni a kundi, ka bɛ mali yiko tooi laɣim m-paagi niriba pihinu n-yo bɛ zaaha ka bɛ kana. Ka shɛli zuɣu Dagbaŋ tooni chandi ka bɛ bɔri maa. Di zuɣu ka n ni yɛn zaŋ lahibali shɛli m-bahi ni nyaaŋa nyɛla Dagbamba, ti ni Dagbamba ti pahim ti maŋ suɣilo. Suɣilo shɛli ti ni yɛn pahi, ɛhɛ, ti daa pun be tooni n-saɣimsaɣim yɛla. Ka wurim taba. Shɛba kpuɣirimi kamani di din pili tam shɛli nyɛla 1954 ka shɛba kpuɣi li 1974. Tɔ yɛlli yi gbaagi a n-ti lahi mali di jaa di malila dabiɛm. Domin 1954 ka shɛba kpuɣi li n-ti lahi kana ti kpuɣi li 1974. Yɛli jɛhi m-bala maa di barina be. Di zuɣu ti kul bomila Dagbaŋ labina ti zani ka nyɛla suhudoo, ka Dagbaŋ kam nyɛ Dagbana, ka Dagbaŋ kam nyari sɔŋsibu o mabia sani, ka Dagbaŋ kam bi lan ʒiya ni o ti yɛli ni o ni kpuɣi suhu bee karanti zaŋ kpe o mabia ni. Lala binyɛra maa n-labisi ti nyaaŋa. Ti zaaha mi binshɛɣu din labisi ti nyaaŋa. Ti zaaha mi binshɛɣu din tahili ka fara be Dagbaŋ. A lan kana ti yuli ti bipola maa, social media, bɛ zaŋ li mi bɔri liɣiri. Sokam zaŋ li mi bɔri liɣiri, amaa tinim bihi ŋɔ maa bɛ bi zaŋ li bɔri liɣiri, bɛ zaŋ li mi saɣindi bɛ maŋa. A yi yuli social media ka a nya bipuɣimbila ka o ku yina nti yɛli yɛtɔɣ shɛli ka di ka Dagbaŋ kali ni. Social media ka a nya bidibbila ka o yina nti yɛli yɛtɔɣ shɛli ka di malila dabiɛm ka di ka Dagbaŋ ni. Ka a kana ti yuli yoo yi paagi bɛ bombola kuɣusi n-ʒiya. Hali bɛ ni tooi ʒini hali ni kurigi kur ayi yuŋ, kur ata yuŋ, di zaaha di bɛ mali timi zaŋ chaŋ bihi maa. Dinzuɣu ka ti bɔri ni ka di binshɛɣu din mi tahili zaaha nyɛla liɣiri n-kani, tuma n-kani. Domi a yuli yiŋ polo factory shɛli ka di ka ninkura yɛn tum gba bi ti yɛn ni bihi. Dinzuɣu fara maa be yiŋ pam. Far shɛli din mi beni nyɛla ti kala suɣulo ni taba, ti ka ni ti chɛmpaŋ. Chɛmpaŋ yi be shɛli polo, ɛɛh, suhudoo gba bela nimaani. Dinzuɣu ni mali shɛli m-bala maa. Puhiya ka paɣi yawa. Ti mini Naa Bapiri Pishiɣila ti yɛrila Doctor Alhassan Andani. O nyɛla ŋun kpuɣi napɔŋ n-kana America tiŋgbani ŋɔ ni o ti yuli dama o ni yɛn wuhi shɛm n-ti a so ni o kandi maa zuɣusuŋ buyi damba wɔbu ni ti yɛla Dagbaŋ Development Fund di o kana nti kahigi li n-ti ti mabi shɛba ban be kpe ŋɔ di yɛn niŋ shɛm n-che ka Dagbaŋ tooi ti tooni. Tɔ! Naa paɣibu na. Na ti suhupiɛlli. Na, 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 na ti zuɣusuŋ. Na ti yuun palli ya. Na, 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 na. To, eh, Naa Bappa, ti di bɔri ni a ku kahigi ti biɛla kamani minti yini Dagbaŋ Development Fund ni ku chani shɛm ni anfaani shɛli ti ni yɛn di di ni. Wɔ, anfaani din zooya pam Dagbaŋ Development Fund. Eh, n-ti a ti ni kuli mali kuya ka Naa Gbɛwa Naa Bukari the Second deegi. Ti din kuli ʒe o suhu ni nyɛla o ni yɛn niŋ shɛm laɣim Dagbaŋ salo zaa ban be Dagbaŋ ban be boba kam boba ni yaɣa kam ni ti chɛli ti chɛli binshɛɣu din daa woligi ti yuun pisopɔin sunsuuni ka Dagbaŋ labi nyaaŋa ka labi gbaai ka laɣim gbaai viɛnyɛliŋga m-baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm ka Dagbaŋ chaŋ tooni. Di pala tuumbihi n-ti o mini o nanim tab zan zahi be Dagbaŋ Traditional Council. O zaŋ o deei bɛ izini ka n-kpa Dagbaŋ Strategic Development Plan. To Strategic Development Plan maa nyɛla binshɛɣu o ni lo ni di lɛbigi Dagbaŋ binshɛɣu kam din gbaai ti kaya ni ti taɣada, din gbaagi bomma ni nyamma, bomma ni nyamma kani ka paɣasara ni nachimba zaaha zo n-kpe yɔɣu Nti tumdi tuun shɛŋa Ankara ni kum ha ka di bi ŋmani Dagbanli. Di zuɣu di zaaha pahi ti biɛhigu ni ti ni yɛn niŋ shɛm sikuriti, bihi bihi ashibiti nim ni bihi sikuriti di zaaha yɛltɔɣa ti ni yɛn niŋ shɛm ka di lan lɛbigi n-ŋmani Dagbaŋ kurili maa. Di zaaha be Dagbaŋ Development Plan maa ni. To binshɛɣu kam mi ka a yɛn niŋ shee a bo di liɣiri shee. To din nyɛ Dagbaŋ din nyɛ Dagbaŋ Development Fund. Fund maa yɛn yila Dagbamba sani na ka lahi yi gomnanti sani na ka lahi yi ti simnim ban pa Dagbamba ka nyɛ development agencies bɛ zaaha sani ka ti yɛn chaŋ m-bo lala sɔŋsim maa n-kana ti n-kpe Dagbaŋ Development Fund maa ni. Amaa din kuli ʒi m ba suhu ni, din kuli ʒi Naa Gbewaa suhu ni ka di ŋmani guui nyɛla ti nayili la. Yaa nayili maa di tu ni ti yi pirigi zaŋ ka yaa nayili maa ŋmani nayili n-ti a bɛ ni kuli tɔɣisiri Dagbaŋ kurili maa, a kuli kalli a ni kalli pahi n-gari yuun kɔbisi nii. Di ka pumpɔŋɔ ka sokam mi kana ti nya ti biɛhigu shee maa, di bi ŋmani, di bi ŋmani di, di bi tibigi pahi kaman ti Dagbaŋ tibiŋsim ni nyɛ shɛli. So din kuli ʒe m-bahi suhu ni kuli ni Dagbambi paɣisara ni nachimba ban be yɔɣu luɣili kam din tahi ti na kpe ni ti zaa zaŋ ti zuya gbuni taba m-baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm ka yili maa lɛbigi. Ti lahi mali ti laɣingu shee ka bɛ booni Dagbaŋ Traditional Council din gba zaa ʒila di kpalila dabari pumpɔŋɔ m-ba pirigi zani ni Dagbaŋ bilichini ŋun kam be luɣili kam ti yina ti pirigi zani m-me nayili maa ka me Traditional Council maa ka naan gahi nuu boli gomnanti ni ti development agencies ni sokam ŋun yɛn tooi kana nti pahi ka Dagbaŋ lɛbigimsim maa Dagbaŋ bihi ban kuli kana sambani kamani yin kana ŋɔ nti bɔŋ baŋsim ka kana nti pii tuma tuun shɛli yɛn piili n-gbubi li ka di ŋmani kamani yin kana ti gbubi tuun shɛŋa kpe ŋɔ maa ka biɛhi bomma ni nyamma maa ka di lɛbigi. Goli shɛli din garina ti daa nyɛ a ni kpuɣi napɔŋ n-chaŋ UK tiŋgbani ni nti kpari ti tibo laɣingu. Ti bi baŋ a mini ban daa ʒini to jina maa wula ka di daa lee chaŋ zaŋ ŋmahi ni kaman a ni kana kpe ŋɔ. N-ti a m-ban daa kuli zaŋ zin shɛli Dagbaŋ Development Fund maa di zinli ka n daa zaŋ ti ti ma bihi ban be ban daa be London maa. To ban ŋuna din daa. chaŋ damdila n-dahindila damba maa ko. Dinzuɣu ti daa di Development Fund maa, ti daa di Dagbaŋ lɛbigimsim ni m ba ni bɔri ni suhudoo ni lɛbigimsim kana Dagbaŋ shɛm, ti daa di li ka naan yi n wa wahi maa. Amaa ya ŋɔ ŋɔ ŋuna ti dee sɔhila ti Yisa pii dabisili ka ti kuli ʒini ka dabisili maa nyɛla Dagbaŋ yɛtɔɣa, Dagbaŋ lɛbigimsim ni ti ni yɛn niŋ shɛm naŋgban yinga ka biɛhigu chaŋ tooni. Yisa piligi li ka pili toto. Dinzuɣu hal toto maa ti na bi wumdi tariga, amaa ti ni na nya shɛli maa ti ni nyamiya ti yi paai ti zaŋ li sɔŋ ba di niŋ ba nyaɣisim. Dinzuɣu kpe ŋɔ maa n-ti a ban daa tom bahi na London maa yi zaŋ li chaŋ tooni ma di nya biɛhigu maa, dinzuɣu bɛ yi ti lan gɔhi deei li bɛ ni niŋ gari yi ni niŋ shɛm ŋɔ maa. To Alhaji din kuli lahi mali ti gogaligi pam Dagbaŋ polo nyɛla n dan yaa naa o tooi leeri nama ka shɛba gba yirina ti zaɣisiri bee m-bi che ka bɛ kuna. Di mali ti gogaligi pam, di ŋmanila bɛ filindomi maa. Ka nia din ka yi mali ni yi sɔŋ ka di tooi nyaŋ lala alaamu ŋɔ? N-tɛha pumpɔŋ ŋɔ lala lala gadama maa di booya pam. Di booya n-tɛha din daa kuli doli nyaaŋa kuli nyɛla ti ni kuli mali kuya maa ka yɛla maa daa na bi maagi. Di lala kuya maa n-ti yɛrila karigi ni Nantɔŋ di kɔŋko n-kuli nyɛla doya shɛli lahi kani pahi di zuɣu. Dinzuɣu di mi daa kuli chani kana ti gabila yɛl shɛŋa din daa pun zaya ka di mali kuya maa. Dinzuɣu binshɛɣu din che ka gadama beni maa mini Yaa Naa mini kpamba maa be di puuni ni gomnanti m-bi tahi ni din chaŋ tooni. Amaa pumpɔŋɔ m ba zaligu n-zaani Dagbaŋ. M ba zaligu dini ka gomnanti mali tumdi tuma. Dinzuɣu Naawuni yi saɣi, Naa Gbɛwaa bo ya ni o bɔrila ŋun maana o bi bɔri ŋun saɣinda. Ban mi yina na ni ban mi yina ti pahi ni maligu maa mali maa, bɛ zooya n-ti a n-kuli a ku tooi lan kali Dagbaŋ nabia bee naa ka di palo ʒe m ba nyaaŋa ni Dagbaŋ maa mali. Dinzuɣu yi ni buɣisi shɛm ŋɔ maa ŋuna din zani tariga, din zani tariga Naawuni yiko ni. N ti a suni ya pishi a lihi a mini ti yɛrila North America Dagbaŋ mini Alhaji Mohammed Umar i puu nyɛla ban bɔri Dagbaŋ zuɣu pam. Ti lihirila ti ni gahi nuu bola a bi niŋ zinchili nyini n-ku ŋmaagi a tiɣiti n-kana ka ka di pala binshɛɣu bee anfaani shɛli m-be di ni n-kuli nyɛla a ni bɔri Dagbaŋ toon tibu polo ka nia din ka a mali ni a gahi nuu boli a na shɛba ban kpalim ka bɛ gba yina ti n doli a napɔŋ tam. Man kani ŋɔ na m ba ni ma n-tim ma na. A yi yuli tim ti kpe nam maa, ma Dagbaŋ bi nya ti kpe nam maa, ti di nyɛla bihi di puuni. Dinzuɣu ni kana shɛm ŋɔ, m ba nim maa kanna na ka n kana maa. Don a yi ti yɛn zaŋ Naa Gbewaa paai na kpe bee a yi ti yɛn zaŋ Naa Yab Kuɣu Naa bee Naa Yab Kumu Naa paai na ya ŋɔ, di ku wumya pam. Amaa ti ni ŋun ŋuna ti dii bi tibisa. Nanim maa, Naa Ba Kpɛm Yoo Naa, Naa Ba Kpɛm Kari Naawuni kana ŋɔ, a mi yi mi yi ni ni mi shɛm. Dinzuɣu ban napɔŋ ka ti zaŋ kana maa. N-ti a mi ni kuli buɣisi maa pumpɔŋɔ ti ku tooi lan yihi so nuu Dagbaŋ pupiɛlim zuɣu. N-ti a nanim maa zaaha pumpɔŋɔ puli ku piɛlila ti yɛn niŋ shɛm ka Dagbaŋ lɛbigi. Dinzuɣu ti kani ŋɔ na bɛ nuu pala ti zuɣu ka di kana, bɛ napɔŋ ka ti zaŋ kana maa. Tinim pun chani ka gbubi bɛ difiya. Dinzuɣu tini ŋɔ ŋuna bɛ tim ti na. Ti ni ku kana nti ti niŋ shɛm maa, bɛ tuma ka ti kana nti ti niŋ maa. Dinzuɣu bɛ zaaha nuu be Dagbaŋ lɛbigimsim maa puuni. Ka saɣisigu din ka a mali ni a ti ti bipola ban be yiŋ ni kpe ŋɔ. Ma ni ku yɛn mali saɣisigu shɛli nyɛla yɛl kur shɛli din daa ku wali ti. A nya o zuŋɔ yi ni laɣim na ti shɛm ŋɔ, di bi nyaɣisi yaɣi. Ka niriba yi California, ka yi Atlanta, ka yi Canada n-ti America ŋɔ balibu ka hali Italy Dagbamba ni naa kana ti m-pahi Alhaji Mahamadu zuɣu ni o zaŋ ya wa damba, di bi nyaɣisi yaɣi. Naŋgban yiŋa din be Dagbaŋ maa din kana ti nyu chaŋ hee. Di zuɣu yɛtɔɣ kurili maa, chɛlili ti ninkura maa ka bɛ mali, chɛlili ti yɔɣu kpamba ka bɛ mali ka she taba. Yɛn n lahi doli li dom a yi ti pam beni ka a yi bɔhi ninvuɣ pola ŋɔ maa pam beni, paɣisara ni nachimba, ka a bɔhi ba ka yɛli kuɣili maa din nyɛ dini, bɛ ku tooi yɛl a li. Ɛhɛn, amaa ka chani ka kaɣiri taba. Dinzuɣu man din kul nyɛla, yin daa binshɛɣu din daa chɛ ka yi chani ka kaɣiri taba maa, di lahi kani. Chɛliya ti m ba Naa Gbɛwaa mini o kpamba bɛ mali li. Bɛ yi mali li naai, bɛ pun pili li malibu. Dinzuɣu a yi kana Dagbaŋ ti laɣim ʒi Dagbaŋ traditional, a ni yɛli di nyaɣisim maa yaɣiya. Dinzuɣu man din nyɛla bipola ban be Dagbaŋ, ban be tinduya kaman yin be ŋɔ maa, chɛliya li bahi Dagbaŋ, Naawuni nam ti mi Dagbamba. Ka ti naan nyɛ musulima, ka naan nyɛ karachinima, ka naan nyɛ nanima. Ɛhɛn, a ku tooi chaŋ ti pii shɛli, a ku, a yi, a dini kul nyɛla Dagbana. Dinzuɣu di lan chɛli ka binshɛɣu woligi ti. A mi ti zaa ni yina ti deei n-di nachiinsi n-tɔri ginda, to ban pa Dagbaŋ bee n-yɛli di ni ni bam nyaɣisim. Ka ban gba zaa bɔri ni bɛ di bɛ lala. Dinzuɣu man ni kuli nyari shɛli nyɛla chɛli ka ti number one ka ti gbubi Dagbaŋ. Binshɛɣu kam din kumdi ka biri zaaha ka di yɛn saɣim Dagbaŋ yɛn chɛli li bahi ka laɣim gbubila Dagbaŋ. Dinzuɣu man din ka yɛli maa din daa kuli beni n-woligi ti ka ti bi puhiri taba maa din chaŋya. Dinzuɣu pumpɔŋɔ m ba bɔri ni Biɛwa bɔri ni Dagbaŋ kam nyɛla o kpee ka o suhupiɛlli ni o deei o mabia ka biɛhigu maa chaŋ tooni kaman zuŋɔ ti nyɛ shɛhira shɛli ŋɔ maa. Ti puya ka paɣi. To ti mini Alhaji Mohammed Ibn Umar ŋun nyɛ North America Dagbamb naa ti a suuni ŋun lahi nyɛ Bonkulsi naa ti mini o yɛn di alizama n-jɛndi Dambɔŋɔ polo ni o nam ŋɔ dibu polo. To Alhaji di niŋ ti suhupiɛlli pam ti mini a ni niŋ tɔɣini ŋɔ n-ti a suuni wula ka di yaa n tuuli m-bɔŋɔ ka m mini a yɛn di fiila zaŋ ti Zaa TV. Bee zaa radio. Alhaji nyɛla ninvuɣ so ŋun puu biɛri Dagbaŋ zuɣu pam. Domini bɔ n-che ka n yɛli lala ŋɔ, TV station malibu di pa n-gbara. Man mi nya, domi m mini tum nimaani ka nya ni a be TV station shɛli ŋɔ, daa mi paai chira ata bee chira anahi ka bɛ yo ti. Alhaji m ti pɔhi pam Naawuni zuɣu. Tɔ! A ni tooi ti ti a noli tɔɣini bee zini kom shɛli a ni mali ni a zaŋ ti ti. To, di niŋ ma suhupiɛlli pam domi n dani yaa naa kul lihilihi Dagbambihi zooya ya ŋɔ ka bilichini bihi zooi ka nabihi gba be ya ŋɔ. To ka n dani yaa naa ti yɛn ni o niŋ yɛda ni n-nyɛ America zaa Dagbambi naa. To ninkurugu m-bala. Ka o lan su Dagbaŋ zaa. To o ni su Dagbaŋ zaa maa, ka dɔni n-tɛhi ka chɛ ni ma ni simsi di kɔŋko zuɣu m-puhiri ka paɣi n dani Yaa Naa. To kpe ŋɔ mi, kpe ŋɔ nachimba n-daa ʒini n-laɣisi taba n-tonto jina m-bɔhi tab suhuri bɛ ni lihi nya ŋun ni tooi nyɛ bɛ naa, ka bɛ zaa laɣim ka chɛ ni bɛ saɣi ti ni nyɛ bɛ naa, ka daa chɛ ka di paai n dan Yaa Naa, ka o zaŋ o nuu m-pa di zuɣu ka nyɛ naa ŋɔ. Dinzuɣu ya ŋɔ Dagbambihi gba m-puhiya ka paɣi. Tɔ! Ka a saha ʒili ka di zaŋ ʒili ma maa, domi Dagbaŋ di kuli paai yuun pihinu ni yini ka ti gbaai tab napɔna nɔbu ni zukuɣa chɛbu, ka di nyɛla guliya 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 ka Dagbaŋ bi chani tooni, ka di biɛri ti shɛba din yɛn niŋ shɛm ka ti chaŋ tooni. Domi American yuun pihinahi m-bala. Dinzuɣu m mi ya ŋɔ yi kuli bi mi shɛli m mi n tariga kaman ya ŋɔ nima hali bɛ maŋmaŋ yi zabira ka ti kana ka di nyɛla bɛ mini samban ni n-zabira ya ŋɔ zaa guurimi ti gbaai ya ŋɔ nti be ya ŋɔ nyaaŋa ka bɛ mini bɛn yɛn zabi maa bɛ nyaŋ ba naai ka bɛ lee lan kuna ti n-zabira amaa Dagbaŋ tinim bi mi lala. Hal ni zuŋɔ ti ni ʒiya ŋɔ, ti kpaŋla ti maŋ ni naŋgban yini kani, amaa shɛb bɛn na kul ʒiya, bɛ na kul gbihirimi, bɛ na bi neei, hal bɛ na bi mi binshɛɣu din be bɛ yɛŋguli nyaaŋa. Bɔzuɣu ka n yɛli lala? Yiŋ polo yɛlibiɛra beni pam, yɛlibiɛra mi ni beni maa shee naŋgban yini ni ti chɛ jilima n-kpe, ka ti niŋkura jilima, ka wum niŋkura yɛtɔɣa, ka ti naa naa kam ŋun diri nam ka ti ti o jilima. Ti yi bi niŋ lala, ka na kul yɛn piri ʒiɛya, bɛ ti ni ti booni shɛli polo ka di lan pala Dagbaŋ, ka di nyɛla shɛba n-ʒini ka ti ni kana ti buhi n-ʒiya. Okay, so ni di yɛri maa di simsi ka di ti bihi maa bɛ nini mooi shikuru zuɣu ka bɛ chani shikuru. Di bɛ ni ka teebuya ŋɔ tiŋkpansi ŋɔ hali a ka liɣiri bɛ yi ti nyuya chihibu tam bee nyumaha tam bɛ ni tooi kuhi n-deei n-tɔhi nyuya ka bɛ chaŋ ti kɔhi n-kana nti da kuɣusi n-ti bihi maa ka bɛ doya domi ti dahi ti bimbira m-bala. Bihi maa ka ti yɛn biri ka bɛ ti yiɣisina dahin shɛli nti gbubi ti. Dinzuɣu ti yi bi biri ba, ka biɛɣu kul neei ka a chɛ ka bia kul chaŋ shikuru, a ni cham o domi diɛmda, o dola o puli zuɣu, o niŋla bɔ di bi so. To n lan bɔri ni n zaŋ binshɛɣu pahi ti politicians, ti DC nima, ti MPs, ti zaa ku tooi be party yini ni. Ti be party yini ni ti bukaata ku mali. Di simsi ka ti woli woli be party nim ni. Amaa ti ni woli be party nim maa ti di zabiriya. Ti di ya zaɣila ŋɔ bela ŋun bɔŋɔ party, zaɣila ŋɔ bela ŋun bɔŋɔ party, dinzuɣu man mini o bi yɛn tɔɣisi. Ti kamsirila tab nina. A bela party ŋɔ ni, m mi bela party ŋɔ ni, amaa ti ni bɔri binshɛɣu m-bɔŋɔ. Dinzuɣu DC mini MP yi tiŋ shɛli ni hali bɛ ka paati yini ni, bɛ ni tooi yo vuri ka bɛ sapɔtiri tɛhi ni bɛ zabirimi. Amaa di simsi ka bɛ ni tɔɣisira ka ya wa ti ya ka kom. Di simsi ka ti muɣisi eei a president maa ka o ti ti kom bee di simsi ka ti muɣisi minister yaa ka zaa ŋun nyɛ eei water and resources ka o ti ti kom. Amaa ti yi zabira ti biɛhigu maa di ku chaŋ tooni. Domi m bɔri ni Dagbamba zaa baŋ, a ko yi mali diri, a yi diri ʒe nyaɣisa, ka a ma bia diri yurayura. Amaa ka a niŋdi maa, di simdi ka ti kpaŋ ti maŋa ka sokam diri ʒe nyaɣisa. Hali o ku tooi di m-paagi domi Naa bi nam sokam yim. Amaa di bi simdi ka ti niŋdi tab biɛm. A kana ka binshɛɣu doya a jɛli zuɣu ka a toli niŋ gota ni. Bolimi a ma bia ka o ti kpuɣi. Nyini ni jɛli maa di pa shɛli a ma bi so ŋun bɔri li ka o ti kpuɣi din sɔŋ ti pam. Amaa ti paɣisaribihi ŋɔ, eei, yi niŋ a ni beensi niŋ yi ninni ka dabba ŋɔ yɔhindi ya, di wumdi ya li. Biɛɣu yi kul neei Ka a zooi ka o lan nya so ka o niŋ a ni beensi gara, o yɛn guumi doli di lan ka chɛ a. Dinzuɣu m pirinima, n tizo paɣiba, m bihi, kpaŋ yimaŋa ka yi nini mooi shikuru. Hali a yi tum birim ka di nyɛla a nyɛla puu ka a dɔɣi, puu maa bi yɛn ni a di lan chaŋ shikuru. Kul mali puu maa ka cham shikuru, domin yi bipuɣinsi maa ti bɔriya pam. Tinim mi bɛn zaa be Simintiŋ ŋɔ n-kpaliŋkpaa yɛtɔɣa nyɛla ti chɛliya ka ti sɔŋ taba baŋ ni bɛ be ti ni pam, ka ti kuri ti ziɣa zaa ni kuri ka di kpa yiŋa, ka ti chaŋ yiŋa nti kpa tuma ka niriba nyari tuma. Domi tambali n-kuli ʒiya ŋɔ, a ku kpuɣi a zuɣu Comina Barras hal ti tuui Deei vi tiŋ shee ŋɔ, bɛn zaa mali tuma ka di kul nyɛ tuun maŋa, Dagbaŋ bi su tuun shɛli, tinzunnim tuma n-nyɛ li. Amaa m mabihi bɛn mi be yiŋa, di chɛliya ka so kana n-di o wahala n-kana nti yoogi tuma ni di sɔŋ yiŋa ka yi zu n-naai li. Domi yi zu n-naai li, hal yi bi zuri amaa ka mali vinnyaɣili ka kul chaŋ tuma ni, tuma maa ka yi kuri maa. Tuma maa mi yi kpi, yi ni lan labi nti ʒini yiŋa. Di bi yɛn sɔŋ ti zaa. So m puhiri ka paɣi, n lan puhiri n dan Yaa Naa ni o nini ni tiɣi ma ka o niŋ ma yɛda ka deei ka yɛn ni America n-nyɛ sokam naa ŋɔ. Tɔ! Dagbaŋ naɣila ti shɛb kpimi ti ni kuli yi ni ti yɛn sɔŋ Dagbaŋ ka mali Dagbaŋ ŋɔ dee ti ku tooi mali binshɛɣu kam n yɛlimi ʒiya amaa ti ni tɔhi ti tariga dee Yɛrizɔlinima m bɔri ni m puhi yi gba ka puhi Yɛrizoli nayili ka puhi Yɛrizoli nayili wɔrimachimba ni Naa yi kɔni ti ni bo soli m-me ti nayili Ka sokam zaa kana Yɛrizoli nti nya Yɛrizoli nayili ka baŋ ni n fa taali m-bɔmbɔmbɔmbo. Amaa ni bɔri ni n yɛli dunianim shɛm, nayili bi mɛri mɔɣu ni, nayiri mɛrila tiŋ puuni. Dinzuɣu ti ni kul gbaai ŋɔ, ti ni n-gbaagi naɣila Naawuni yiko maa ni Dagbaŋ. Ti yɛn niŋmi ti zali ti tariga kaman ti yaannim maa ni daa kul tuhi n-nya tiŋgbana maa sɔŋ ti ka di kana ti be di ni chani jaajaa n-gindi maa. Di pumpɔŋɔ di kpalimla ti mi ni ti niŋ ti tariga ti yi ti kpi ka ti bihi mi ni ti yaansi ka bɛ mi tuɣi. Tɔ! Ti paɣiri Naawuni ni o ni ti ti nyɛvili ni alaafee ŋɔ. Salaam alaikum. To Alhaji m bo n-faaŋa m-po n-faaŋa ti poya ka paɣa pam n ku wumsi ŋun nyɛ America Dagbamba naa Alhaji Mohammed Ibn Umar ti a so nti kpamdi salo jaande a mali molo bee salla a mali molo bee talla ni a gili nyɛ kpaŋmaŋ ka a che ka di paai Zaa TV nti a so ni bɛ yaarili ka ti yirina di ni ŋɔ yoli ka o che ka di niŋdi maa TV station din di bi di paŋ gbara o mali light bill ni o yo o mali internet ni o yo Din zaa nyɛla din sɔŋda ka lahi mali tuntuun ni o yo din ku beni m-bala. Tɔ! Yunia giligiya ka ti ti yina nti wuhi damba n-ti a so ni buyi m-bɔŋɔ ka ti yɛn wuhi damba ŋɔ ka ti yɛrila ti Todo Duli bɔbili jilimalana. Ti yɛrila Alhaji Sani o kpuɣi napɔŋ kana ni o ti yuli ka damba ŋɔ wa. Ti bɔri ni ti wum o yee zaŋ chaŋ di polo ni nia sɔŋsim shɛli o ni mali bee saɣisigu shɛli o ni mali ni o ti ti. Tɔ! Naa paɣibu na bihi ba pira. A ni wula, di niŋ ma nyaɣisim pam ni ti ni yɛn di alizan shɛli ŋɔ n-tɛha di bi sɔɣi ti zaaha ni damba wɔbu n-tahi ti na. To n-tɛha yuuni ŋɔ mi di pahila yuuni buyi m-bala yɛn pili lala damba ŋɔ wɔbu New Jersey. N teeya kaman yuuni la n daa lan be kpe. To amaa damba maa wɔbu daa ti yɛn paagi n tuma shɛli ni daa kana ni n tum daa naaya ka n kuli. To yuuni ŋɔ ka daa lee niŋ alikauli ya yuuni ŋɔ ni kpaŋ maŋ be damba maa wɔbu puuni. Dinzuɣu saha maa ni daa paari na, n daa nyɛla ŋun ti zilinli kamani yuuni ŋɔ damba maa mini ya yɛn wali. To binshɛɣu din mi niŋ ma nyaɣisim nyɛla ni kana salo maa yaɣiya, ka salo maa nyɛla pa New Jersey kɔŋko, ban be New Jersey kɔŋko n-nyɛ ka niriba ni yi New York na, shɛba yi Atlanta na, hali shɛba yi Canada ni Italy. To lihi maa Italy nyɛla Europe, amaa ka shɛba tooi yiɣisi n-kana damba maa ni don n-nyɛ Italy Dagbamb naa mini o nyaaŋa, ka nyɛ ban yi luɣ shɛŋa pam America states maa galisiya. Di zuɣu a yi lihi salo shɛba ban be kpe maa di tiri ti la suhudoo kamani Dagbaŋ naŋgban yini pa beni. Domi a nya bɛn kam zaa ha beni maa Dagbamba m-bala. Hali di nyaɣisim ni nyɛ shɛm nyɛla bɛn pa Dagbamba gba ka nyɛ ti mabihi ban gba yi tudu polo na Ghana bɛ zaa ha nyɛla ban kana ti pahi ni bɛ nya damba maa ni yɛn wa shɛm. N-tɛha n suhupiɛlli ni na kuli nyɛ shɛm tuuli m-bala. To binshɛɣu din lahi pahi nyɛla n lihimi kamani din niŋ ma nyaɣisim pam nyɛla bibihi galisiya pam ka n nya ka bibihi maa pam beni bɛ daalizama zaa nyɛla Dagbanli ka di wuhi ma ni kamani yinim ban be ya ŋɔ maa yi kpaŋ yi maŋ ni yi bihi maa wumsibu polo. Don di di nyɛ luɣ shɛli polo bɛ di yɛn yɛrila silimiinsili to amaa n nya ka bihi maa pam beni n kuli tɔɣisirila Dagbanli ka n tooi boli bia n daa yi n-ta Nti di ba fiila Dagbanli ka bɛ labisi ma, ka di ti ma suhudoo kamani yinim ban be kpe maa yi kpaŋ yimaŋa zaŋ chani yi bihi maa wumsibu polo. Ka n kuli yɛn zaŋ kpe ka lan kpaŋsi ya, kpaŋmiya yi maŋ pam di tamya yiŋ yɛla. Yiŋa ti bɔri ti mali yi bukaata. Teemiya ni yin kana kpe maa yi kamina ni yi ti bo n-kuna. Miriya ka yi bo ka kpalim. Bomiya ka zaŋ li kuna yiŋa ka yiŋ gba ti niŋ anfaani ni bomma shɛli yi ni zaŋ na yi ni kana ti bɔri maa. Liɣiri n-nyɛ li, baŋsim n-nyɛ li, yɛlli kam n-nyɛ li. Ti ʒɛmi ni yi kpaŋ yimaŋ pam din yɛn niŋ ka anfaani shɛli din be di puuni ka di tabili yiŋnima. Di yi tabisi yiŋnima, di saha yi ni kana ti bo shɛli maa yi bomi nya maa. To amaa yi bo nya ka kpalim kpe bee yi bɔri ka yi zaɣisim ka yiŋ polo, Di saha maa nyɛbu kani m-bala. Dama ni Dagbamba niŋ ya mi gaafara, Dagbamba ni yɛli bɛ ŋahili shɛli ni bɛ luɣisirila nimpuri wuhiri nini. Nimpuri maa bela nini ni, amaa a yihili shɛli a lan zaŋ wuhi nimbila maa ni a nya bɔ n-lee bala. To di zuɣu nimpuri n-nyɛn ya, ti yi luɣisiya ti lan malimi wuhiri ti maŋa ni ti nyɛn ya. N-tɛha so ni ti ni kana ŋɔ haŋkali shɛŋa ti ni nyari m-bala. Ti baŋya ni kaman yi kpaŋdi yi maŋa kpaŋmaŋ maa puuni ti nini tiɣiya di ni zaŋ yi zilinkom ni nyɛ shɛli n-zaŋ kuli ka yiŋnim zaa ti di anfaani shɛli din beni. To, jilima la din kul lahi mali ti so bɔhigu bee so garibu yiŋ polo ti zaŋ chaŋ buɣi bahi kpaŋsi polo. Ti kɔri nyari lahibali churi ni ka bibiɛhi bibiɛlim tooi galisi pam yiŋ polo. A nya ka shɛba gbubi marafa bee bidiri nɛma ka ti yɛri dabaayi ti kɔŋ wumdi ka bɛ ŋmɛri kuri niriba bee ŋmɛri kafanima ka bɛ nyɛ ban niŋ bayana pam yiŋ polo. Ka wula niya ka yi lee mali ni yi tooi n kuli? N tɛha a yi kpahim kaman zuŋɔ chira anii zaŋ kanna m-bala. Lala yɛtɔɣa tulatula shɛŋa ti ni daa wumdi maa di zaaha di baligira. Domi din nyɛ binshɛɣu ti ni bɔri ni ti tuhi ku maa, Di kuli nyɛla ti ni niŋdi binshɛɣu biɛla biɛla ni ti ti tuhi kuli. To amaa pumpɔŋɔ n tɛha n suhu ni suhudoo beni pam zaŋ chani di polo domi ti mali ti kpaŋsi polinsi tuma ni fukumsi buɣibahi ban sɔŋdi ti zaŋ kpa di polo. Ti kpaŋsi di zaaha pam. Di zuɣu hali a lihi yiŋ pumpɔŋɔ domi binshɛɣu din kuli tabisi Tamale di tabisi Dagbaŋ zaa m-bala. A lihi Tamale tiŋ puuni ti niŋdi firilanim niŋdi gindi Tamale tiŋ puuni ka tom nyɛ polinsi ka police visibility ka di be tiŋ puuni. N daa n daa ŋmɛ kuŋ ti gomnanti ka gomnanti ti moto baribi bin pihita di zuɣu bi bela tiŋ puuni. Din daa yɛn niŋ ka so zaŋ moto tum barina ka zaŋ zo m-bɔrigi maa, a ku lan zaŋ moto tum ka yɛn zo m-barigi moto n-yɛn dola. Di zuɣu dinnim maa zaa ha chɛ ka lala binshɛɣu ti ni daa nyari maa ka di baligi. M-me ka fa mini di nyaaŋa maa zaa ha, di zaa ha nyɛla binshɛɣu din baligi. Di bi chɛ, amaa di nyɛla binshɛɣu din baligi, ka ti tuhiri li biɛlabiɛla ni ti tuhi kuli. Hal dabisi ŋɔ sunsuuni, fukumsi buɣi bahi bɛ yina ti niŋ operation a baabuu polo ŋɔ n-kpɛhi niriba pam nuu ni m-bela kpe ka lala lahibali maa paai ma, ka di wuhiri ni kamani ti ni kuli gbaai REGSEC puuni ti ni gbaari saawari shɛŋa maa di nyɛla binshɛɣu din tumdi tuma pumpɔŋɔ ka ti mali tamaha kamani di zaaha nyɛla din yɛn tahi suhudoo na, din yɛn che ka yinim ban be kpe ŋɔ yi yɛn wum yiŋ polo lahibali ka yi wumdi li ka suhudoo beni din yɛn che ka yi kuri labina yiŋa. Ka zirinkom din be saɣisigu din ka a mali na a ti ti ma bihi ban be yiŋa. N ni mali saɣisigu shɛli ni n zaŋ ti ya nyɛla, baŋmiya ni yi zaaha kala bɔbu na. Yi bɔbu maa shee bomiya ka yum taba. Yi bi bɔri ka bɛ yuri taba n-tɛha yi ku tooi nya. Vomiya taba, a wum ka zaɣ viɛlli be luɣ shɛli polo, vom a ma bia chaŋ nimaani. O nyam ma nyɛla a nyam ma. O ni yɛn nya shɛli maa, di bi yɛn mɔŋ a a ni yɛn nya shɛli. Di zuɣu ni mali yɛtɔɣ shɛli zaŋdi tiri ya nyɛla, yumiya taba. N-nyɛ yurilim maa daalaama. Tin kana ŋɔ, ka o ni nyɛ shɛli sambani ni ŋɔ, di ni nyɛ shɛli hall ŋɔ puuni, di wuhiri ma ni yurilim be tab sani. Din kpalim kpalim la, chɛliya ka yurilim maa ka di labirina yiŋ polo, ka yiŋnim gba di anfaani shɛli din be di puuni. N tɛha so ni ti ni ni kana ti nyɛ shɛm ŋɔ, ti ni yɛli yiŋnima, Yuuni na yi ti lan gahi nuu boli damba maa, ka ban yɛn yi yiŋ polo kana, ka bɛ galisi gari tinim ban kana ŋɔ maa. Pirinla suhudoo be di puuni ni nyaɣisim be di puuni. M bɛn sɔɣi yɛlimaŋli ni kana ti nya shɛm maa, di niŋ ma nyaɣisim pam, ka m mali tamaha ni ti ni kul kpuɣi shɛm chani maa, di pilim maa, di mi ni kul pili shɛm maa, lɛbigimsim gba ni labina ni kana yiŋa. To binshɛɣu din niŋ ma nyaɣisim zaa ti kanni ŋɔ maa n-na nyɛla sɔhila tinsa ʒini. Sɔhi maa silimiinsi booni binshɛɣu symposium. Tinsa ʒini ni ti ni ti di alizama ti taba ka ti yɛli ya binshɛɣu din be yiŋa ka yi gba mali yi bɔhisi, yi sa mali bɔhi shɛŋa ka yi bɔhi ti ka di mali anfaani pam zaŋ chani yiŋ polo lɛbiginsim shɛŋa ti ni zaŋ bahi tooni ka lihiri li. Tinim maŋmaŋ ni zaŋ shɛli bahi tooni, gomnanti ni niŋdi shɛm ni nam gba ni niŋdi shɛm. To a yi lihi ti sa pulila ʒi yɛtɔɣa maa ʒi buta. Naa Bakpɛm kari naa n-sa tɔɣisi nam yɛtɔɣa ni nam ni mali nia ni di sɔŋ shɛm. Ka Naa Bapiri Pishuɣulana ka o yɛli about economy, binshɛɣu ti ni yɛn niŋ, investment shɛŋa ti ni lihiri ni ti yɛn nya n-zaŋ din yɛn kuna yiŋ ti niŋ anfaani. Ka m mi sa yɛliya gomnanti gba mi ni mali kpaŋmaŋ shɛli ka zaŋ yɛtɔɣ shɛŋa zaŋ bahi na din yɛn niŋ ka ti zaŋ li n-zaŋ ka ti sɔhi biɛɣu sa viɛla. N sa yɛliya ka yɛli planting for food, 1D, 1F, 1V, 1D ni din kam pahi pahi ni planting for food and jobs. Dinnim maa zaaha nyɛla ti ni sa yɛli yɛtɔɣ shɛŋa. Di zaa nyɛla gomnanti ni mali nia ni o sɔŋ shɛm ka naan chɛ gomnanti ni lan kpaŋsi ti sokurigu yɛtɔɣa shɛm, ti kparilim mini ti alaafee soli ni environment because binshɛɣu din beni nyɛla ti ni maŋmaŋ yi niŋdi shɛli kam ka sabita kani, ti wahala yɛn bahila yoli doma dɔriti ni gbahi ti. Doro mi yi gbahi ti, ti ku tooi mali alaafee din yɛn ku bukaata shɛli ti ni zaŋ bahi tooni ni ti ku. Di zuɣu sɔhi maa ʒii maa sa niŋ anfaani pam. Mani ni tooi yɛli ni sɔhi maa ti ni sa niŋ yɛltɔɣa shɛli maa di sa kpɛma pam gari ti ni niŋ dama zuŋɔ ŋun kuli nyɛla diɛma noli n-nyɛ li. Din lee lahi niŋ ma nyaɣisim nyɛla yi lunsi maa bi ŋmɛra ka Dagbambihi maa gba mi labiri tana maa. Di zuɣu di zaaha nyɛla bɛ chɛ ka ti baŋ ni bɛ bi labi yiŋa. Yi kpe ŋɔ maa anfaani beni ka a ni pahi nti mini ya zaaha di anfaani maa di dibu ni nyɛ shɛli n-tɛha di kuli mali alahibaali shɛli biɛla ni zaŋ ti m-bala maa ka yiŋnim baŋ ni kamani ti ni kamaana ti bi saɣim la liɣiri kana ti kamina nti leei baŋsim ka zaŋ baŋsim ni ti zaŋ kuna. Puhiya ka paɣi. Ti puhiya ka paɣi jilima la. Ami, ami. Tɔ, ti mini Tuya Naa yɛn di alizama. Ti yɛrila Saɣinaɣu Tuya Naa, Doctor Bumbas. O nyɛla ŋun kpuɣi napɔŋ n-yi Atlanta n-kana ni o ti yuli ka ti o damba n-ti a ni nashaara goli December din be biɛɣu pia ni ayopɔin dali gba nyɛla ban yɛn o damba. Tɔ, Alhaji Naa paabu na Tɔ n tɛha Naawuni yi ko ni di yɛn bola maa di yɛn bola maa. To Sarchi ka bo n-tahi na kpe ŋɔ? Oo damba maa n-tahi ma na. Damba nyɛla m mabiligu ka ti kana ni ti sɔŋ New Jersey nim ka bɛ wa damba. To ti gba zaa yɛn wala damba ni a zo n ku o ni o ŋmaai ti a. A ni gɔrila ni o gɔli chɛɣu bee o bee ni o gbali yini. So di zuɣu ti gba zaa ni boli ya ka yi kana nti sɔŋ ti ka ti wa dimba maa. To amaa din lan dii tahi ma na nyɛla bɛ daa yɛli ni bɛ ni yɛli Dagbaŋ lɛbiginsim polo. To ti ni sani maa ti damba maa paai Dagbamba damba. Di nyɛla Association of Northern Ghanaians yeah. So ma mi nyɛ di president n vice gba ʒi kpɛŋ ŋɔ gba maybe ŋun ka yɛn interview next. So dini dini n tahi n tahi tahi ma na ni n ti baŋ binshɛli din be yiŋa. To ma mi sani Ma ni lihiri shɛm nyɛla kaman bɛ yi kul yɛli ni ti malila wula ka ti yɛli maa problem yiŋa yɛlimuɣisira yiŋa ti pun yɛli ni ti tuhi ti amaa n sa misila meeting maa n di yɛn suggest mi kaman ti ban be kpɛŋŋɔ maa ti ni tooi laɣinda n tohiri ti maŋmaŋ liɣiri n chaŋ ti invest a yi bi zaŋ a yi zaŋ chaŋ ti ti so n dili mi yoli ka lan lihiri a ninni amaa a yi tooi n bo business shɛli ka di be yiŋa ka bi tumda ka yi tooi yɔri ba din ŋuna tuma maa a yɛn nyarila di daanfaani ka bi gba nyari di daanfaani amaa a ku tooi liɣiri maa ŋun yɛn dili mi ka bee ŋun ŋmaai ʒiri To lala n-tahi ma na. To Alhaji din niŋ ka n ku booni Alhaji n-tɛha Naawuni yi ko ni din niŋ ka a yɛn ni ka Dagbamba ko m-be nimaani ka di zanimi ka yi gahi nuu boli n-ya Pishiɣu la bee so ku kana wula ka yɛn niŋ tooi kuli din yɛri daalizama? Ti min o pun di fiila biɛla, amaa ti puhi na bi yooi tab zaa ha. Amaa o daa nyɛla banka a kpahi la, so man ni nya shɛm nyɛla kaman niriba nini tiɣi o. O yi zaŋ ideas na kaman o ni di kana ŋɔ maa, ka before ka bɛ kana maa kaman Pishiɣu polo ŋɔ bee Karigi polo bee yaɣ shɛli ha ka bɛ niŋdi video m-produce di video kaman for investment purposes. Ban tooi ban ni tooi chaŋ ti invest ni maa kaman pukparilim man nyɛla karachi bee wula karimba n-nyɛ ma m-mi tuma maa yaɣa jɛndila pukparilim so hali di zuɣu n chaŋ Ghana gba ka m mini niriba tum tuma zaŋ kpa tuya polo. Niriba daa bi lihiri kaman kom nyɛla daabiligu, daabiligu mi n-nyɛ li. Ti daa bɔhi so kaman tu kuriga yi nyɛ 20 cedis ka kawan kuriga nyɛ 5 cedis. A ni ku tuya maa kɔhili n-da kawana maa ka o yɛn ni baai ba. Ni o ku niŋ lala, o ba ku saɣi lala. O ba ni niŋ shɛm din ka o gba niŋda. A kpahi lala bɔ? Amaa o naan tooi kɔhi tu kuriga maa kawan kuriganima la ka o di yɛn tooi da. To di zuɣu ka ti yɛli ni daabiligu kamani ti mini niriba puhi ayi yo taba ka ti diri ba di fiila. Di pa shɛli bi ti baŋ ni kɔbu nyɛla daabiligu. Aji ka zinkom din ka a mali na a ti yiŋa bee saɣisigu din ka a mali na a ti yiŋa? N daa pun di fiila shɛli yiŋa zaŋ kpa bihi shikuru yɛtɔɣa. Bɛ tooi niriba kuli dɔɣirila bihi pam ka bɛ tooi tahiri ba shikuru. To a mi bi tahi ba shikuru bee a bi bo tuun baŋsim ti ba, bɛ ti yɛn leela bɛ yoya bee binshɛɣu ka yiŋ bɛ ni kuli yɛli ni bɛ gindi n-zuri niriba maa mali lala m-bala maa bee sakawa bihi beni. To mali shikuru ka bɛ yi zaŋ ba niŋ ka bɛ bɔhi lala binyɛhiri maa. To sakawa maa ti ni tooi taɣi li kaman baŋsim shɛli bɛ ni zaŋ niŋdi li maa din tooi lɛbigi li ka di mali anfaani kaman programming laɣ kara m-bala maa o nya li garila bini ŋɔ maa because dindini ku niŋ a doole nyɛli di ti yɛn close mi ka a ku tooi lahi nya binshɛɣu din tam ka bɛ gindi n-kuri niriba n-zuri bɛ liɣiri bee so to ni lahi nya shɛm nyɛla Ti ni tooi kpa pɔŋ kaman shikuru polo, di sani ŋɔ n-tɛha niriba ayi bee niriba ata m-bala ka n kuli nya shikuru ti ba ni bɛ ku tooi bɛ ni dii ku kpe ya ŋɔ na ti ni yo lala binyɛhiri maa shikuru maa ni ti ba lala liɣiri maa amaa yiŋa so ku tooi o ku bɛ yi ku gari kpɛŋ ŋɔ bɛ bi tiri ba bɛ yi ku gari kpɛŋ To n daa miri a pun yɛli li ti malila noli n yi zaŋ di accounts ti a, sokam ni wum ni wai zaɣila malila accounts n-ŋɔ bee shɛli mi gba ti ni tɛhi ni shɛba nyɛ liɣirinim maa ka liɣirinim n-nyɛ ba. A gba hali ashili n-nyɛ li. So ti ni dii mali lala bɛ nɔ maa di pala kaman bɛ yɛn yo ba mi bɛ nɔ a yɛn ti ba la liɣiri maa a ku yɛn wuhimi ni a mali liɣiri ŋ-ŋɔ ni a yo bɛ yi paana di naam maa nyin bɛ yɛn yo binshɛɣu so right now a yi bɔri ni n shikuru maa di yuli booni la Fort Valley State University in Georgia a yi mali ni a niŋ masters in animal science mini biotechnology nyɛ a ni tooi n nya ma nyin dee mali grades maa ka ti ni tooi so m bɔŋɔ kamani 22,000 ka shikuru maa yɛn yɛli ni bɛ ni ti a a yi kana so bipuɣimbila so chaŋ UDS o daa doli li hali yuma ata o paana ba ti ni niriba ŋɔ kambɔmbili mi n-nyɛ o ti ni niriba ŋɔ di yi ku chaŋ one two o yɛn yila di yɛla ni so lala polo maa Ban be yiŋ maa bɛ yi ni tooi sɔŋ zaŋ kpa lala polo, yaa di naan so this the other thing kuli nyɛla kaman zaŋ still zaŋ kpa shikuru maa polo ok ti lihi ma zaŋ chaŋ 20 years doctor nima la ka ti bɔri ni ni ti produce ka bɛ nyɛ Dagbamba maa computer science nima la ka ti bɔri ni from lala toto pɔŋ maa din tooi zaŋdi ti ni lee identify lala bihi maa ti ni tooi tahiri ba luɣ'shɛŋa amaa ka so ku doya ni a zaŋdi liɣiri tiri o ka o diri ma din nim maa din kani. Naawuni fiila maa niŋ nyaɣisim pam ti na mali ti Naawuni bali ti a ni yɛli zaŋ chaŋ karim ŋɔ sɔŋsim maa Naawuni Naawuni sɔŋ Naawuni sɔŋ. Chaɣ m puhi n yɛn Naawuni saanari na Dagbamba bi puhiri lala gba bɛ yɛli ni nayili wahu so ni m puhiri sokam zaaha m ba pirinim gba be saanarigu maa m puhiri ba ni Naawuni niŋ ti yiko ti ti ni yɛ kparigu amaa ti na maanila shili ti na bi niŋ. Ti yi kparigu ni ka ti leei naazo polo politi din dii beni di politi din dii beni di ni ka ti. Ŋɔ kpambali nam bala maa sa na naan so politi. Ti poya ka paɣi Dr. Bombasi. To m puhiri yiŋ zaaha, ti mabiligu zaaha ni Dagbaŋ zaaha. Yɛlimaŋli Naawuni kpɛma zaŋmi bah o tooni ka ti kana Amɛrika damma ŋɔ ni. Ti mi ni ka ti nya shɛli maa aliheri zaɣ kara n-nyɛ li. N zo Naawuni chaɣ ti ni ka ti nya shɛli maa Naawuni pali li. Naawuni tim ti yurili ni taba. Naawuni tim ti yurili ni taba. Ka chaɣ ti mabi shɛba bɛn be kpɛŋɔ maa Naawuni duhi bɛ buɣa zuɣusaa. Ka chaɣ bɛ kuli ni ku labi yiŋ ŋɔ maa ka bɛ kuli maa maan galisi yiŋa. To amaa ni ka di maa yɛtɔɣ yini ka ka n nya ka di muɣisi ma pam. Yaa naa ni ʒiya maa, o paɣiba galisiya. A kpe Yaa nayili zɔŋ ni, a karima beni, kikaa beni, goonji beni, ka lusi beni. Eei, lusi n-nyɛ kali kpɛma. Amaa lusi ni nyɛ kali kpɛma maa, di ŋmanila Yaa naa kam paɣ yurigu nyɛla goonji, domin ti ni tooi paari Yaa naa doo ni nti ŋmɛri niŋdi o. Tɔ! Ti mi ni kana maa, lunsi maa yi bi kali viɛnyɛliŋga, amaa goonyin maa ti kani. Di niŋ ma nyuli pam ka yi kuli yiŋa n-ku gbi di zuɣu, domini bɛ ku tooi bɔɣi kali maa shɛli kpalim yiŋa ka shɛli be kpe ŋɔ. Dinzuɣu di yila ti sani, di yila yi sani shee m-paala yiŋa nti baŋ ti yɛn niŋ shɛm. Tɔ! Di pa taali, di pa taali. Naawuni. Tɔ! N-ti a suhu ni yuuni yaa giligiya ka ti a n-wo damba. Dama o mi taachi jɛndila tuun tab mini maŋ sɔŋsim. Tɔ, ti puun ti kpam maa puuni yino n-nyɛ Alhaji Alidu Andani. Ti bɔri ni ti wum o yee zaŋ chaŋ dambɔŋɔ ni yɛn pili yɛlimuɣisira shɛŋa din beni ni ti yɛn niŋ shɛm tuhili ni niya shɛli din mali din lahi mali ni ti wuhi yuun dali na. Tɔ, Alhaji, mala. Tɔ, m puhiri zamaatu, paɣaba ni bihi, ti tizo paɣaba, ti ma bihi zaaha ti puhiriya. Tɔ, yɛlimaŋli yuun la tira pun dii n-laɣim tab ka n wa damba, ka damba maa daa niŋ viɛlim pam. Tɔ, pumpɔŋɔ mi di ʒiɛla talahi ni yuuni yi kul lan giligi na ti ni deei ti ni wa damba. Tɔ, ka n Duuma Naawuni n daan yaa naa daa lan ti ti naa. Tɔ, dinzuɣu pumpɔŋɔ ti malila North America Dagbamb naa. Tɔ, naa maa ni ka kana maa, yɛlimaŋli o lɛbigi yɛla pam, o chɛ ka damba maa di niŋ viɛnyɛla pam yuuni ŋɔ. Tɔ, pumpɔŋɔ ti yɛlimuɣisira din be di ni nyɛla, yɛlimaŋli tiri yuya ni ti yɛn wa damba tam kam ka tammabihi kana ti pahi ti zuɣu. Tɔ, amaa din niŋ ka America kpɛbu na visa yɛtɔɣa maa, dini n-chɛ ka Assam maa bi tooi kana viɛnyɛla, amaa n daa yaa ni a yihi o tuumba na. Naa Ba Kpɛm Karinaa beni, Naa Ba Piri Pishiɣulan beni nti pahi Northern Regional Minister o ka MP dibayi kana, Miɛŋ MP kana nti pahi Saliga North MP shɛhi bɛ zaa ni kana maa di chɛ ka ʒii maa niŋ viɛnyɛla. Ti yab deei yi tali Dagbamb Naa gba kana ti pahi ti zuɣu ka ti wali. To dinzuɣu yuuni ŋɔ maa di niŋ viɛnyɛliŋga pam ka ti suhuri n Duuma Naawuni Naawuni chɛ ka yuun dali na ka ti lan deei n-laɣim taba, paɣiba ni dabba, ka ti yina ti deei n-labi ŋmahi ka wumdi tab nyaɣisim ka kahi tab ka puhi taba. To Alhaji ka wula ka yɛlimuɣisiri din ka ti lee nyɛ dini zaŋ chaŋ Dammaŋ wa polo? Nia shɛli ti mali ni ti tuhi nyaŋ li. Yɛlimaŋli, yɛlimuɣisira maa zooya don mi a yi chaŋ ti yuli ti daa deei ti kuli man yɛrili tam ka n yuli la n daa pun lan yɛli li tinim kuli laɣim taba n-tɔhi tɔhi ka diɛma ŋɔ maa diɛm. To yɛlimaŋli tɔhibu maa shee muɣisigu n-nyɛ li. To di nyaaŋa yaha din kuli lan beni nyɛla ti tab laɣimbu din lan to don mi kpɛŋɔ ŋɔ maa tuma n-kuli nyɛli sokam yi ku kana tuma ni ka o be. Tɔ! Ŋun yɛn chɛ tuma ka kana, shɛba beni bɛ niŋ nia ni bɛ kana, amaa tuma maa zuɣu bɛ ku tooi kana. Tɔ! Dinzuɣu pumpɔŋɔ ti bɔmi ni ti nya ti ni yɛn niŋ shɛm n-daŋ ti lahibali ŋun yɛn kana ka o mali shili viɛnyɛliŋga ka leei tooi bo saha o tuma shee ka yiɣisi kana ti pahi ti zuɣu ka ti deei ka ti diɛm diɛma maa. To Alhaji, ti ka ti ti bɔri ni ti lahi bɔhi zaŋ chaŋ yuun dali na, ka daa ti lahi mali nia n-ti wuhi lala damba maa n ti ni gahi nuu boli na shɛm ŋɔ, ti yɛn taɣila na shɛba bee bani ka ti kuli bɔri ni ti lahi zaŋ na? Yɛlimaŋli nanim maa din piibu na maa ti dii ka di yiko, ti daa ti suhuri la n-daan yaa Naa sani to ka o daa pii Naa Ba Kpɛm mini Naa Ba Piri ka bɛ kana ti pahi ti zuɣu ka ti wum a. Dinzuɣu tinim ni ʒiya ŋɔ maa n-tɛha ti deei ti ka di yiko o ni ti kuli pii shɛba na ka bɛ kana ti pahi ti zuɣu ti ni deei ti ni labi ŋmahi maa. Tɔ! A lan bɔhiri zaŋ chaŋ yiŋ polo ni yɛn niŋ shɛm ka nachimba yɛlimaŋli kpɛŋɔ ŋɔ maa bɔmma shee ka ti be, dinzuɣu saha dii kani. Tɔ! Ti mi ni laɣindi yuuni kam ŋɔ maa, di chɛmi ka di ŋmanila daŋ ni yi laɣim na ni sokam o zaaha ti kaai tab la. Ti nya taba, ti ni bi nya tab yuun gbaliŋ, bɛ zaa laɣindi na. Ti mabihi ban be katinsi zaaha, bɛ zaa laɣindi na. Tɔ! Di zuɣu bɛ ni laɣindi na maa n-tɛha di nyɛla binshɛɣu shɛli din yɛn chɛ ka ti baŋ taba, ka bihi maa baŋ bɛ kali soli, ka paɣiba maa baŋ bɛ kali soli, ka ti zaa baŋ ka teei kali soli. Yɛlimaŋli, Dagbaŋ di yuya pam ka damba wɔb kum daa gbahi ti. To ka n Duuma Naawuni mi chɛ ka suhudoo kana maa ka di laɣindi ti pumpɔŋɔ n-tɛha laɣiŋgu maa nyɛla aliheri zaŋ ti ti, ka ti suhiri n Duuma Naawuni o zanimi ti nyaaŋa ka deei ka chɛ ka di chaŋ. To a lan bɔhi zaŋ chaŋ lahibal shɛli ti ni mali ni ti ti bipala. Yɛlimaŋli bipala n Duuma Naawuni kpaŋsim ba, Naawuni chɛ ka arizichi labi Dagbaŋ. Tɔ! Pumpɔŋɔ mi m puhiri suŋ kul chani n daan yaa n naa sani ni o mini o deei o nanim zaaha bɛn be Dagbaŋ ti puhiri ya. Tɔ! Ka lan puhiri ti yiŋnima, yiŋnim ban zaaha ʒi Tamale nti pahi Naya nti pahi Zaw zuɣu yɛli zoli zaa ti puhiri ba. Tɔ! N lan puhiri yi kpɛrilana Sakoya Naa, Sintaro, Naawuni m puhiri a pam ni a kpaŋmaŋ pam zaŋ chaŋ yiŋ polo. Ka lan puhiri Gukpɛɣu Tuya Naa, yi kpɛrila m-bala. Dinzuɣu a puhigu m-bɔŋɔ, ni a gbibbu, ni a gbibbu, ni a gbibbu, ti paɣiya pam. To dinzuɣu n yab yooi naa gba ti puhir o ni o gbib o, ka puhiri nanim maa zaa ha n-di ba Naawuni sɔŋ ba ni gbibbu. Naawuni chɛ ka bɛ she ka Dagbaŋ chaŋ tooni. To dinzuɣu ti ni kul mali lahibal shɛli m-bala. Wala bɔhi shɛli din ku yɛn bahindi di niŋya ka ti ma bi shɛba ban be other states maa kana nti pahi ti zuɣu ka ti wo damba, ka di yi ti niŋ ka bɛ gba bɔri ni ti kana nti wo bɛ ya maa, wula nia ti be ti mali lala nia bee? Yɛlimaŋli, Dagbamb ni America Dagbamb ni a daa pun yɛli li ni waa ŋɔ maa din tooi niŋ ka ti wali nti lan wali state shɛli domi ŋuni n-nyɛ Dagbamb ni America ŋɔ zaa. So o daa yɛli ma ni din tooi niŋ ka yuun shɛli ti beni ka ti bi wali kpe ka kahila tab chaŋ state shɛli nti lan laɣim tab wali lala. So ti ku yɛn wari li mi ginda. To amaa ya ŋɔ maa din niŋ ka naa maa ʒi ya ŋɔ maa damba maa lee yaa kuli yɛn bela kpe. To amaa ti bi zaɣisi ni ti chaŋ ti wali a state shɛli yaha. Yɛlimaŋli, ni di ni ti lahabali shɛli kuli lan beni ti ni zaŋ pahi to m-puhi n di bɔri ni n zaŋ la n bɔri ni n zali la ti zamaatu zaa ti nachimba nachimbi shɛba zaaha ban zani ka diɛma ŋɔ maa diɛm bɛ ni nyɛ damba kɔmitii maa n lan puhiri ba pam. Ti ma ti ma piri ti ma ti ma pirinima maa mi gba bɛ gba yina pam ti niŋ ka o kari ni bɛ duɣibu maa shee ti paɣiya pam n lan puhiri bɛ gba pam. To ka lan puhiri Zaa TV. Zaa TV gba nyɛla ti puhiri suŋ ni yɛn chaŋ ti paai shɛba. Lala station maa ti suhiri lan duba Naawuni, Naawuni zoon li zaŋ ti ti. Don mi bɛ dahili barika ni ka program ŋɔ maa zaa yirina ka dunia zaa yuun li ŋɔ maa. To dinzuɣu ti daadua kuli nyɛla ŋun kam mali advert, m mabihi, ŋun kam be kpe ka mali advert, ka mali yɛtɔɣa shɛli kam ni a niŋ, nyin bomla Zaa TV shee. Bani n-nyɛ ban deei ban ʒeya gindi shɛli kam ka sokam o zaaha wumdi bɛ nyaɣisim. Ti wum bɛ nyaɣisim pam tɔri zuɣu n-duma Naawuni kpaŋsim station maa, Naawuni tahim li tooni. Di kpɛm maa mi n-lan nyɛ ti Dagbamb Naa n-duma Naawuni pahim o nyɛvili ni alaafee ka suhi o ni gbibbu. Yɛlimaŋli a yuli pumpɔŋɔ ti wum nyaɣisim pam dɔn station nim maa a yi chaŋ A yi ku chaŋ zaa TV maa gbuni, zuŋɔ Dagbanli ka ti yɛri ni di paai ka sokam wum ŋɔ. Ti daa bi tooi nyari lala niŋdi, a daa yɛn yɛli yɛtɔɣa shɛli kam ka di chaŋ media di ʒɛm ni a yɛli n-simisili ni. To m puŋɔ mi di niŋya ka insha Allah ti ma bia maa yina ti tuhi tɔbu ka station maa zani to di zuɣu n gba naan pahi li nyɛvili n duba Naawuni tahinli tooni. To n lan puhiri m ma bihi ban zaaha be kpe America ŋɔ Dagban bihi zaa, paɣisara ni nachimba zaa ti puhiriya n yi kpaŋ maŋa. Naawuni ni sɔŋ ya, domi yi ni yina shɛm maa ti wum nyaɣisi pam. Dagbamb Naa ni niŋ ya Naawuni deei suhigu ni o paɣi ya pam ni yi kandina. Yi mi ban lan nyɛ deei queue ŋɔ maa, ban kul gbubi deei mic nim ŋɔ ka ti yɛri maa, ti puhiri yi gba pam ni yi kpaŋ maŋa. Naawuni sɔŋmi ya. Di ba Naawuni tim ya zuɣusuŋ, ni Naawuni pahi ya nasara, ka lan puhiri Naa Bakpɛm Karinaa, ti puhira pam, ka puhiri deei Naa Bapiri Pishiɣulana, ti puhira pam. Ka puhiri Regional Minister, ka puhiri MP nim ŋɔ, yin che yi tuma ka kana ti sɔŋ ti ka diɛma maa diɛm maa, ti paɣiya pam, ti paɣiya pam. Naawuni ni sɔŋ, Naawuni ni sɔŋ. To n daa nya Naa ti lan puhiri o pam ni o gba tum o ni tum ba na ka bɛ kana ti sɔŋ ti, ti paɣiya pam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ti yino damba maa tachi bee ban yuli ka damba maa tooi nyɛ naba zandi zaa maa bɛ puuni yino mɔ. Ti ni tɔbu mini maŋ sɔŋsim bɛ kpam maa puuni yino tɛrila bɛ bapiri Osman Shitu ti bɔri ni ti wum o yee bee puhiri suŋ shɛli o ni mali ni o ti yiŋnima bee ti lahi bɔh o zaŋ chaŋ nia shɛli bɛ mali ni yuun dana bɛ lahi ti wuhi lala tibu damba bee bɛ pira ka nia din ka yi mali ni zaŋ chaŋ damba ŋɔ wabu polo. To, ti di lihirimi ni yuuni ŋɔ maa binshɛɣu kam yi chaŋ viɛnyɛla, ka zaŋ chaŋ yuuni na ka ti di baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm ka salo ni kana shɛm ŋɔ maa ka salo maa ka bɛ gari lala. Shɛba yi Ghana polo n-kana ti nanim maa nti zaŋ yiŋ polo lɛbiginsim yɛtɔɣa n-sɔŋ ti. To di zuɣu ti yɛlirimi ginda ti mabihi zaaha bɛn be boba zuɣu, bɛn be America, bɛn be Europe, bɛn be Canada ni ti chɛ ka lahibali paai ba kamani tinim bɛn be samban ni ŋɔ maa di tu ni ti chɛ ka ti zaɣa labi yiŋ polo. Yiŋ polo bɔri sɔŋsim pam ka di bi viɛla. Ti mi ni kuli be kpɛŋ ŋɔ maa a kuli beni beni dahin shɛli a ti ni labi yiŋa. Ni Dagbamb n yɛli ni din tuli zuɣu ka Naawuni niŋ kparima ayi ka lala. Tinim bɛn be samban ni ŋɔ maa, Ti sambani ni ŋɔ maa biɛhigu shee maa, ti kparin yini m-bala. Ti kparin yini din kpalim maa, dini n-nyɛ yiŋa. Ka lala, ni a kuli be shɛli ka di na kuli maha, dahin shɛli bia sin yi ti to nimaani, a ni bɔhi yiŋ yɛla. Ka yiŋ maa yi bi viɛla, a nya o, a ni tooi labi nimaani. So ti zaŋ ti zaɣa kpa m-bo ti ni yɛn niŋ shɛm ka biɛhigu maa viɛli yiŋ polo. Dahin shɛli yi ti paagi ka bukaata niŋ ni ti labi yiŋ polo, ma ti ni labi ti yɛn nyɛla biɛhigu shee din mali suhuʒii ka ti zaa beni. Di zuɣu tinim ni zaŋdi lahabali shɛli tiri ti mabihi bɛn zaa be samban ni, ti bɔri ni ti zaŋ ti kpalanzuya n-gbuni taba ka sokam yina sɔŋ ka lɛbiginsim shɛli yi ti nanim maa ni kana ti yɛli maa ka ti lihi ka sɔŋ ka di niŋ tabbata. Ka puri suŋdi ni ka a mali ni a ti yiŋ maa? Tɔ! Tɔ man nyɛla Naya Dagbaŋ bia, di zuɣu first n yɛn yɛli yɛn puhila Nayanim zaaha. N dan yaa naa ni o na o kparibɔɣiri maa zaaha, o nabihi zaa bɛn be Dagbaŋ zaaha n-ti tabili Naya Dagbaŋ bihi zaaha. Ti mabihi ti simnima bɛn zaa be Dagbaŋ n Duuma Naawuni o bom suhudoo ni lɛbiginsim ti Dagbaŋ. N Duuma Naawuni chɛ ka yɛtɔɣ shɛŋa kam din be Dagbaŋ ka di mali, ka ti zaa beni ni suhudoo. Man ni mali lahiba shɛli na zaŋ ti yiŋnim m-bala maa. Ti mini paɣa naa ŋun nyɛ Northern Ghana Union Chicago ŋun lahi nyɛ Miɛŋ suhudoo naa n-ti a so ni o nyɛla ŋun ku ku o saha n-kuli napɔŋ yi Chicago ka a ni o ti nyɛ damba ŋɔ ni n-wo shɛm. Tɔ! Di niŋ ti suhupiɛlli pam a ku a saha ka a na ti wo. Tɔ! Tɔ! Di niŋ ma suhupiɛlli pam ni nya saha kana ti sɔŋya ka ti wo damba ŋɔ. Yɛlimaŋli, last year damba maa n-daa ka yiŋ ŋɔ, yi daa boli ma ka m bela yiŋ polo. Di zuɣu this year yin lan boli ma maa ka m be yiŋ ŋɔ maa ka ya yi che ka n kana nti n sɔŋ ya ka ti wa. Di niŋ nyaɣisim pam. And um yuuni ŋɔ team maa development of Dagbaŋ is very important. Yeah, di zuɣu sɔŋsim shɛli kam zaaha din beni ti ni sɔŋ ka ti bo ban yɛn sɔŋ pahi ya ŋɔ nim maa, white Americans, black Americans, ban kam zaaha bɔri ni bɛ sɔŋ ti, ti ni bo bɛ shee bini collaborate n-zaŋ sɔŋsim na yiŋa. Don yɛlimaŋli ti bi mali, so ku tooi mali ti ti. Di zuɣu ka di simsi ni ti mali maa. M puhiri yiŋnim zaa, Tamalinima, m bumbo n nyaandoliba, miɛŋ, miɛŋ, miɛŋ wulana, Kanshilnaa Alhaji Muhammed, o yuli maa miɛŋ gbaŋlana. Hajiya Afishatu n wulana yiŋa ni be Ghana n wulani m-bala ni n luŋ naa Luŋ Buaro n sista Fata Fataiya Alidu n puhiri yi zaa. Ti mini bɛ ba piri Baasha n-ti a so ni kpamba maa puuni yino ban yuli ka damba maa wa maa yuun dala ti mini o n-lahi bala, yuun ŋɔ mi ti mini o n-kuli lahi bala. Ti bɔri ni o gba ti wum o yee zaŋ chaŋ dambɔŋɔ polo, yɛlimuɣisira shɛŋa din kana dambɔŋɔ wɔbu ni, domin ni damba ku tooi bi wa ka ti bi nya yɛlimuɣisira din ni. Bee ba pira? Ka wula ka a nya zuŋɔ ʒii maa? Zuŋɔ ʒii maa wari ka zaŋ buɣisi yuuni maa ka ti pili damba maa wɔbu, amaa yuuni ŋɔ ŋuna ti bi baŋ mi yuun shɛli din kanna ŋɔ din gari yuuni ŋɔ ka che yuuni ŋɔ ŋuna all the 50 states So Dagbambil kam ŋun be kɔna kam bolli kam bi be damba ŋɔ ni. Di zuɣu di chɛmi ka ti suhu ma ka ti suhu parigi ɛhɛɛ ka ti bi mi ti ni yɛn niŋ ti maŋ shɛm. So yɛlimuɣisiri din yɛn o dama o yɛlimuɣisiri din kii lee nyɛ din ni? Yɛlimuɣisira din beni, to yɛlimuɣisira maa shɛŋa nyɛla ashili ti ku tooi yihi li polo. Amaa ti ni nyɛ lala yɛlimuɣisira maa Naawuni yi kɔri ka Naawuni paɣi ti nyɛviya nyɛvili dali na ka ti yɛn wo damba maa, lala yɛli muɣisiri shɛŋa ti ni nya maa ti ni mali li n-zali kali soli zuɣu, di kalli zuɣu. Ka saɣisigu din ka a mali ni a ti niŋ ba? Mani kuma saɣisigu shɛli nyɛla ni n yɛli m bipol tab yiŋ polo nimmɔhi be ti pam ban ti Dagbaŋ, ɛhɛɛ, nimmɔhi be ti kpaŋ. Di zuɣu di simsi ni bipola bɛ yiɣisi zani m-mooi bɛ nina. Ɛhɛn, tumanim, ti mi ni tumanim nyɛla binshɛɣu din ka yiŋ polo, amaa tuma kam nyɛla tuma. Bɛ di kpiri viɛnyɛla bɛ kɔbili ni, ɛhɛn, ka mooi bɛ nini ka bɛ kpaŋsi shikuru, m-mooi bɛ nini ka bɛ kpaŋsi tuun baŋsim. Tuun baŋsima maa yiŋɔ ŋuna dini n-nyɛ dini n-gbubi yiŋɔ economy, di zuɣu ti kpaŋsiriya youth maa, ɛhɛn, ka bɛ zo ka chɛ saakawa, ɛhɛn, n-zo ka chɛ gabbu gabbu, n-zo ka chɛ gaja, di lala binyɛhiri maa di ku sɔŋ ti. Ti puhiya ka paɣi. Ban niŋ dawamiya ka dambɔŋɔ maa wum a, bɛ puuni yino ka ti mi o ni di alizama n-jɛndi polo. Tɔ bɛ gba pira, a ni tooi wuhi ti a yuli ni a yi shɛli polo? Tɔ, n yuli m-booni Abdul Ganiyu ka n yina Tamale Dagban Dabba Fɔŋ. Dagban Dabba Fɔŋ maa n nyɛla Dagban Dabba Fɔŋ gumbindigu, alali n-nyɛ ba Dagban Dabba Fɔŋ. Ka n lan n chaŋ tooni ti ʒini kɔbili mahigu. Dinzuɣu n puhigi m-bɔŋɔ ka m mali puhiri Tambali zaa naŋgban yini, ka puhiri Dagban dabba fɔŋnima. M puhigu maa mi kul jɛndila alahiʒifu shɛli, alahiʒifu shɛli ni n tizɔbihi nim bɛya Sinjɔnyilinim zaa naŋgban yini. Bɛ bia Abdulgani m-puhiri ba maa, ka puhiri n yab kɔbili mahi naa ni Abdulgani lan puhiri o ni o gbibbu o ni gbibi kɔbili mahigu ka di viɛli ka ti zaa beni ŋɔ. Dagban dabba sɔŋ zaa, yi puhigu m-bɔŋɔ. N ku tooi tam n yikpɛrinim yɛla, Alhaji Razak, Alhaji Razak Jacob Aminu, yi puhigu m-bɔŋɔ. Afab Chani, a puhigu m-bɔŋɔ. Sinjɔnyili zaa naŋgban yini, m ma mi maa tu, a puhigu m-bɔŋɔ. M ma Awaabu, a ʒi Awaabu Sinjɔnyili, a puhigu m-bɔŋɔ. M ma Humu, a puhigu m-bɔŋɔ. Naawuni gbibi ya, Naawuni niŋmi alaafee niŋ i nyɛviya puuni ka ti doli tab chaŋ katiŋa. Salamu alaikum. Oi to um, yiŋli maa um, m puhiri yi zaaha um, m manima, m biɛya, m banima, n tizɔbihi, m paɣa Salima and Aʒiasiya maalam sokam zaaha ni boli shɛba ni bi boli shɛli kam zaaha yuya. Ti kamina kpɛŋɔ ni ti ti wa damba. Din yɛn niŋ ka Dagbaŋ taɣada ka di chaŋ tooni, din yɛn niŋ ka ti zaŋ Tamale yuli n-chaŋ katiŋa baasili nyaaŋa ka damba maa kɔŋko n-nyɛ li. Ti bɔrila din yɛn niŋ shɛm ka Dagbaŋ ka di develop pam. Dagbaŋ development maa ka di nyɛla development shɛli din yɛn develop hali ti yi ti kani ka bɛ teeri ti yɛla bee ti yi ti kani ka bɛ mi kaman ninvuɣ shɛba bɛn daa piligi Tamale bee din daa piligi Dagbaŋ din daa piligi Dagbaŋ zuɣusaa chandi bee din daa chaɣ Dagbaŋ ka di du zuɣusaa bini m-bɔŋɔ. Di zuɣu history will remember everything. History will remember what we started here today. And we have a new crop of leadership and those leadership are going to propel Dagbon to a new or to a renaissance, and a renaissance that will continue forever. It's a revival, and that revival will be a way to make this, what do you call it, this Dagbon great. Thank you so much. Man Salamatu Mahama, Aliyu Mamman Pakpa. Oh, wow. And Atlanta new vice president. Okay. Ka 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 saɣisigu din ka mali laati bee puhiri suŋ din ka mali laati. To, n puhiri yiŋnim zaaha ni n aniŋla bɛ Oh, okay. Ka kpaŋdi ti zaa yaandi ni ti zaŋ suɣilo Ghana miya ti mi ni Ghana miya shɛli kam zaa mi m-miigi but at least di tu ni ti mali yɛlimaŋli ni taba. Di ŋmanila yiŋa hali a dihiri a yuuni so school fees o di nyɛla nyin n-sɔŋdi o gba bɛ mi ni o di nyɔri a zuɣu. Di zuɣu at least ti zaŋ a little bit of honesty n-niŋ ti biɛhigu ni. Ti bɔri yiŋnim sɔŋbu, ba a yɛn sɔŋ nira ka ŋun bɔri ni o wuhi a ni neesim ni o kpe a tooni. Doole a gba zaa yɛn niŋdimi ka yuunda a nyaaŋa. Di zuɣu man ni mali shɛli ni yɛli nyɛla ti zaa pahi n suhu zuɣu ka gbubi taba ni honesty. Suɣulo, yes, suɣulo maa ni beni because a bɔri yom ni a paai a ni bi paai shɛli. Di saha maa amaa ni tooi ti story shɛli. N daa chaŋla yiŋa Ka meeti nachimbili so he ka o daa ku niŋ very nice n daa chanila tiŋa ka o zani madam ya ka a chana ka o yɛn dula palli ti kpuɣi taxi ka o ni kpɛ ka n kpuɣa n ti paai ti bi nya ka o shee ma ti bi nya taxi ka o bɔhi ma ya ka a chana ka n wuhi o ni chani shɛli ka o ni o ni chaŋ ti shee ma ti ni chana ka o da kpaŋ Ka n yo n yɛli o yɛn da biɛla ka n yo o filim tanki maa ka o yo ka o di ka n suhu yu nachimba ŋɔ hali ka o nyɛ mason ka n yɛli o yɛn ni sɔŋ o yɛn ni zaŋ o chaŋ o ni tooi chaŋ Ankara ti tum tuma ni n ka n ti be Accra ka bol o m ma yɛn tu shɛli din kpalim Accra di bi galisi amaa a yi kana n ti tum a ni tooi nya shɛba ni nya a tuma ni ti bol o ni o kana yɛn malila tuma wall Division o, di wall maa pun beni mi zaɣi ka n ku bɔri ni o pirigi li sunsuuni ka o charge ma thousand, 5000 Ghana cedis ka n bɔhi alaafee ni ni o yɛn ʒila labourers, man yɛn ti ʒi labourers ni tahi labourers ka o ni o zaŋ shɛba labourers chaŋ o niŋ samli amaa 5000 a mi Ankara man yɛn lala ni n ni bola ni bi lan boli o shɛli polo m-bala ka Ankara Meesinima ka bɛ charge ma 1500 ni bɛ niŋ the same tuun shɛli Tamale nira ma ni di bɔri ni n sɔŋ so maa o yɛn deei ma 5000. Tɔ ŋ-ŋɔ biɛɣuni ni lan yaai bɔbili ma di saɣi saɣi lala bukaata maa a ni ku kana gba nti tum gba ka yɛn naai bɛ yɛn deegi a bi mi binshɛɣu ni di mali zaŋ chaŋ tooni na n-ti a. So nachimbihi maa bɛ rushirimi n bɔri ni bɛ nya. Ti nyari lahabali churi ni ka bɛ yɛra building materials ni yɛn ka di mali daa pam n-gari boliga. So di zuɣu chɛ ka shɛba chani boliga mini binyɛra ti dara. Hali ni lɔri ti kanna a ni nyari ka shikiri bɛ pahiri li laɣiri ka tinsi maa ŋɔ din ka lala. Yɛltɔɣa maa ka n kuli bɔri ni. Yes, ŋɔ maa n daa yɛn chami ka o ni kana Ankara o. Ka ŋun yɛn kana Ankara maa n yɛn accommodate o mi. O kana ti niŋ just n daa ku bɔri ni n nya o tuma ni yɛn shɛli ka ŋun charge ma 1005 din ku yɛn niŋ wall n cross di pala all the way 2 plus n yɛli ka bi niŋ o yɛn niŋmi just to divide it ka o charge ma 5000 ka Ankara niri charge ma 1005 since then ka n ŋmaagi o bahi amaa bi mi n daa mali binshɛɣu ni n taai zaŋ chaŋ tooni yes. Since then man bi lahi garigi o gba so bɛ maami bɛ maŋa ka che ka bɛ suhuri do tiŋa o pa bottom line bɛ ku pahi n suɣulo ka doli li bela bela ni niŋ ni suɣulo ni beni chinchini kpɛrila gaɣali ni yes to. Ka ka o sɔŋ ka a mali naai ti yiŋ maa bee? To ti puhila ti zaa ti puhi ti kpamba paɣaba ni dabba ti daalifanima ti nanima. Ti ba nima, ti ma nima. To, ti mini ti tuunta pam maa yino ti yɛrila Alhaji Gafaru ti mini o yɛn di alizama bee o nyɛla ŋun yɛn zaŋ o puhiri suŋ n-ti yiŋnima. To. To, n yula Alhaji Gafaru diɛli ka n yina, you know, m puhiri Tamalenim zaaha, m puhiri n dɔɣiri kpamba Alhaji Tijani ni Alhaji Admo ni bɛ gbubi ka di kpɛma ni ti gba mali alaafee. Tɔ! N ye diɛlinim mi, m puhiri diɛlinim zaaha ni Naa Yiko puuni next year ti ni kuna yiŋ ti wa damba. O tɔ! Ti mini ti yɛrila wawari bia so bɛ ni booni Abdul Mujahid Bello la, Fansi Gadam, o gba nyɛla ŋun kpuɣi napɔŋ n-yi Ghana kana ni o ti nya damba ŋɔ ni wo shɛm ka ti ku bɔri ni ti wum o yee bee o zilinkom shɛli o ni mali ni o ti ti. Tɔ! Bɛ paapila ni a paabu na. Bɔ taha na kpɛŋɔ? N tiɛha ti zaɣ ku kamina ni ti represent Dagbaŋ culture. Din ku niŋ ka Naawuni yu ka ti shɛba pun mali visa ni ŋɔ maa, din daa ku boli ma, n daa yɛli ni ka di simsi ni gba zaa chɛ n tuma kam zaa ni tumda ka ka ti represent Dagbaŋ. Din ku tahi ma na m-bala maa. Yulla tira gohaje tira wum adal na kana tira ti bi lahi wum dam. Eh maa mi bipoli tali maa n daa di ma and then covid maa n daa tahili because n daa niŋ na kpaɣindi di daa zaŋmi ka a develop pɔi ka a yɛn tooi kpɛna yiŋ shee ka a niŋ like two overdose maa shee ka a chibiri zaa m mi daa malila zaɣ yinga ka mi lahi ni tooi zaŋ zaɣ yinga maa kpɛna ni daa paagi airport maa ka bi daa yɛli ni di bi complete n ku tooi kpɛna. A daa tiri saŋ pam amaa n yo samli maa. Eh di ka tahi. Ka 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 eh wa din ka a lee wa bee din din ka a yɛn dira? Eh n tiɛha n tooi wari eh eh kɔndoliya n wari kɔndoliya pam eh and then ka ka lahi mi eh Naɣibɔli gba zaa wabu eh, so n tiɛha bɛ ku pii shɛli ni tooi wali. N gba pahi pam, thank you so much. Ani wula n yuli Fatima Baba. I'm from Yendi and I'm sending greetings to my all my family, my parents in Saudi Arabia, Alhaji Suleimana Baba, and my mom, Haji Hassana, and all my family in Tamale, Uncle Sta, Alhaji Sta, and everybody. And greetings to all my family in Yendi and in Zamzo. We're here today. We attended the Damba Festival, and these are my girls. Wait, can I say hi? And my niece, Jenna, Radia, Ilham. Say hi. Say assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wait, can I introduce myself? Yes. In Yaldunya Radia, Kamunya 9 years old, Kamunya 10 years old, Kamunya Nindia, Munindia, Mankamna Damba. Huh? Mankamna Damba Festival. In Kamna Damba Festival. New Jersey. In New Jersey. Didn't you? Okay. And Yulia Jenna, Kaya, 14 years old. Damba. Cameras there. Oh, oh. Ne, ne kana Damba Festival, New Jersey. Ne. Yeah. My name is Elham, and I'm 8 years old, and I attended the Damba Festival in New Jersey. To bɛ pa ka puhi so din ka mali na a ti yiŋ nima. N ku bɔri ni n puhila sokam ka yɛli niriba ni ti damba maa ti wali ni suhupiɛlli ni naŋgban yini di chaŋ viɛnyɛliŋga pam, amaa yuuni ŋɔ ŋuna n-naɣi bi wala waa. Dimma ŋɔ ka ti ku dira. A pa shɛli ni wa saha maa ni chaŋ biɛla, bindirigu maa kanna bɔri ni di lu biɛla. Yɛlimaŋli. Ku bɔri ni n puhila yiŋnima, n puhi o nim zaa chani sokam zaa sani, ni m ba mini m ma ni n faamili kam ni n zonim zaaha, ti paɣiya ka puhira. A tɔ yuya maa n-yaɣi, ni yɛn boli yuya maa n ku tooi naagi. M mali a lot of friends, m mali a lot of family, n yila dundɔŋ titali ni na. Di zuɣu m puhiri m mabihi kam ka puhiri n family kam. Naawuni gaafara, m paɣiya ka puhira. A ni wula a ni tiri dasiba mɔbiligu. A yuli m-booni Iliyasu ka n yi Tamale na, n yila chaŋli na, n yila chaŋli na ka yi Naya gba na. America puuni m bela Virginia. M puhigu tuuri chanila m ma sani, Aji Sandua. M puhira ka puhiri m ma Pirirabi, ka puhiri n aba Alhaji Alasani, ka puhiri m ba Alhaji Salifu ni m ma bihi maa zaaha. M puhiri ba Naawuni tim ti yuun bɔbigu ni alaafee. M puhiri dakurili nim zaaha, ka puhiri chaŋli nim zaaha, ka puhiri n zosimi nim maa zaaha. N daa buɣichaangu beni Doctor Osman, m puhiri o gba, ka puhiri n walijira Ajinaana, o ma m-bala maa, ni n daamiliya Ajileela, Alhaji Mpaanfu yaŋa, bɛ zaaha m puhiri ba, ni n tizo paɣaba maa zaaha, ni n yuri o maa zaaha m puhiri ba. Yasin, a gba puhiri a paɣaba maa zaa boo? Tɔ! Salamu alaikum, ti paɣiya. Hello, n yuli booni Samudeen, n yila Tamale na. N tiɛha n kɔŋ zalila kpɛŋ ŋɔ ka zaŋ puhiri suŋ puhi n yiŋnim zaasa. M ma Aʒidamata ka chɛ m biɛyinima Aʒimiina, Afa Guruma, Agoofo, Afa Hamzanima. N ku tooi kali daŋ maa zaasa, tɔ amaa din ku beni nyɛla ti paɣiya pam, dama zuɣu ka ti wari damba ya ŋɔ ka ti zaŋdi ti puhiri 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 suŋ puhiri Dagbaŋ zaasa. M bi tam ti biɛhi yɛla Alahaji Baaba Dua, ti suhiri Naawuni Naawuni niŋ alaafee niŋ o niŋgbuna puuni daŋ maa zaasa, Naawuni chɛ ti naŋgbanyindi. N tɛhiya ni zaŋ mic maa ti m mini m paɣa n-kana Ashima bɛ zuɣusaa yi beni o gba ni puhi sokam. N tɛhiya ti puhiri yim zaasa naŋgbanyiŋga. Tɔ! A ni wula n yuli m-booni Sumaya, America tiŋgbani ni ka ti zaya ŋɔ, Jersey City, New Jersey. Ti puhiri Dagbaŋ zaaha zaŋ kpa Naya polo ta Ababu, Sabo N-jila Dagbaŋ dabba fɔŋ Sinjɔn yilinim zaaha ti puhiriya. Alahizifu shɛli m-bahi m-bala m-puhira Dagbaŋ ti puhiriya Damba puhibu ka ti puhiriya ŋɔ. Ti puhiri a m-puhiri Ababunim zaaha, m-puhiri Tamalinim zaaha, m-puhiri Nayanim zaaha, Naya mayili zaaha, m-puhiri yi zaaha, ka puhiri m ba yilinim zaaha ni Damba puhibu ka ti puhiri ŋɔ. N yuli m-booni Abdallah Yusuf. M paɣa mi m-bɔŋɔ. N yuli booni Saadatu Yusuf. Saadatu Yusuf. O mi yila Chɔɣu ya palisi na ka o mi gba yi Kukoona. Tɔ! M mali m puhigu tiri di Tamali zaaha. M puhiri Hɔɣu kpali sɔɣunima, m puhiri Kukoonima ka puhiri sokam zaa ni naŋgban yini. Damba shɛli ti ni wari zuŋɔ ŋɔ, din ka ti nya saha ni ti zani zaŋ ti maŋa n-wuhi Dagbaŋ. N puhiri Tamainim zaasa, n zonim mini n simnima, m mabihi zaasa, n puhiri sokam, n puhiri m ba yilinima, kukuhinima, bɛ zaasa, ti wari damba maa zaani ba. Tɔ! N yɛn tam n zonim zaaha, m manima, m ma pirinima, m ba pirinima, bɛ zaaha, n puhiri M ma mini o nyaaŋa, ma Afishetu Aʒi, Aʒi Afishetu, o mini o nyaaŋa zaaha, m puhiri bɛ zaaha. N-ti tabili Hɔɣukpali sɔɣinim zaaha, m puhiri ba. Saɣinarinima, m ma yili m-bala maa, m puhiri Chɔɣu ya palisi, m puhiri Wɔriʒiɛhinima ni ka n daa ʒiya pumpɔŋɔ ka ʒi America, n dapali ŋɔ. Hi, I'm we're greeting um the whole Tamale and um we're celebrating The Damba Festival. N yuli m-booni Baasha ka n yi zab zuɣu na. To yuri o damba maa ti niŋ katari ka Naa Bakpɛm karina nti pahi Naa Bapiri Pishiɣulana bini n-kana ti ʒini ti tuuli puhibu shɛli Naawuni ni niŋdi katari ka ti kana nti wo damba ŋɔ ni alaafee. Din lan pahi la nyami ti yi bahi puhiri suŋ tiri Naa Bakpɛm karina. N-ti pahi Naa Bapiri Pishiɣulana ni America Dagbamba Naawuni Alahiʒi Mahammaru ka m puhigu suŋ lan yirina n-chani n-nya Zabzugu nim zaa sani, Zabzugu gbambibihi yilinima, Zabzugu Yɛlizuɣulan mini mini o nyaaŋa ni o kpambaliba zaa ti puhiri ba ka lan m puhiri suŋ lan chani Tamale zaa sani. M puhiri shuu chaŋ Tamale nyɔhi ni Gumani nima, Gumani paɣaba ni nachimba zaa, ni nyɔhi ni paɣaba ni nachimba zaa. M puhiri suŋ chani zaa sani. Bini bihi ba kpari baasha o mini Aisha. M puhiri suŋ chani yɛlizoli din zaa sani, ka lan puhiri m paɣa ŋuni nyɛ Aʒi Charlotte. Di zuɣu yi ku wumda, yi dee ŋun kam wuhiri shinkaafa faara, bɛ kpam ma ka bɛ daa Aʒi Charlotte shinkaafa. M puhiri suŋ lan chɛ di Tamale yɔhili ni sani ni Gumani. Di zuɣu yuuni ŋɔ damba maa ka yɛtɔɣ bihi n-nyɛ li. Di zuɣu ti suurimi, Tɔ! N ku lan m be puhirila Naa Bakpɛm Karinaa ni Naa Bakuri Pishuɣulana ni Alhaji Mahamar yaha ni Yɛlizoli ni zaa. Tɔ! Ti yuuni ŋɔ damba maa n-ti a sɔŋdi ka New Jersey nim kɔŋko n-wari li. New Brunswick nim gba nyɛla ban kana ban kpuɣi napɔŋ yi bɛ ya maa kana ti wali. Bɛ puuni yino n-nyɛ Misa Abukari ka ti mini o yɛn niŋ tab tɔɣimi jɛndi damba ŋɔ polo. Tɔ! Misa Abukari ni a paabu na, wula ka a lee nya zuŋɔ damba maa? Zuŋɔ damba maa ŋuna, yɛlimaŋli din yɛra, yuuni bi ŋmani yuuni. Dɔn yuuni maa ti daa yaa ni di niŋ best, but yuuni ŋɔ ŋuna n-shɛha. Ti na ku tooi lan baŋ o da yuun din kanna din tooi lan paai ŋɔ bee wula ka ti yɛn niŋ? Yaa. To, a mi ku tooi yɛn di alizama ka bi puhi yiŋnima, a mali niriba yiŋa doo ninvuɣ bɔ ban ka a bɔri ni a puhi? To, m mali niriba pam ni m puhi. M puhiri so n-chani Tamale Sakisaka nachimba ni paɣisara zaa, ka puhiri Nyimbɔŋ paɣisara ni nachimba zaa, ka puhiri Tachima Dagbamba paɣisara ni nachimba zaa ha. Ni m mali puhiri suŋ shɛli tiri ba m-bala maa. Ka kpahimbu din ka a lee nya yuuni ŋɔ damba maa ni? Inshallah, yuuni ŋɔ damba maa di mali di mali difference because last year maa nasɔraa bi kana amaa this year Naawuni zani ti nyaaŋa ka Piɛshɛlan beni ka Karinaa beni ka Regional Minister of Tamale ka o be kpɛŋ Di zuɣu damba maa ti ku tooi baŋ o da yuun na din tooi lan paai yuuni ŋɔ bee? Bihi ba pali sadi n-ti a sɔŋ o nyɛla gumbihi ni gumbindigu. Yuuni kam ti mini o n-wari damba ŋɔ ka ti ku bɔri ni ti wum o noli ni zaŋ chaŋ kpahimbu shɛli o ni nya zaŋ chaŋ yuuni ŋɔ damba ŋɔ polo. Tɔ! Bihi ba pala, wula kpahimbu ka a lee nya ti yuuni ŋɔ damba ŋɔ? Yaa m ba, m ba Alasan, tɔ! M ba yuli ka a mali maa, tam kam nyɛ ŋuna ni nya n damgili ya tiŋ. To man Abubakar Sadiq m-bɔŋɔ ka n yi Gomeni ka bɛ dɔɣi ma ka n yina Gomana Alhaji Alhassan zuliya ni. To yuun ŋɔ damba maa n kana ti lihi li di maliya niŋgbun nyambu because yuun la ka ti pilli with the anticipating that Naawuni che ka ti bihi ŋɔ maa ti wumsi ba ka bɛ nya ti kali. To ti ni kana ti chini ʒiini shee maa ti paɣiya pam dama yuun ŋɔ maa ti yina gari yuun la ka ti lahi mali tahima ni yuun shɛli din kanna din gari ŋɔ maa. Di zuɣu Dagbaŋ bia kam ŋun be bɔba ni yaɣa ti niŋmiya marahaba yuuni na ka chɛ nyɛvili ni alaafee ka ti suhira. A ku tooi di a zama ka bɛ zaŋ a puhiri sɔŋ ti yiŋ maa, bani ka a lee bɔri ni a doli? Tɔ! M ba, m paɣiya, tɔ! M puhiri suŋ zaaha ku yɛn chaŋya Gukpɛɣu, dama Gukpɛɣu hal alali n-nyɛ ma. Dakpɛm zuliya ka n yina, ka yina Alhaji Alasan Bomana o bia n-nyɛ ma. Tɔ! M puhiri m bi zani nimaani n puhiya Chɔɣu, ka puhi Chɔɣu Naa Salifu zuliya zaaha. Ka naan kana ti gbaagi nakɔhigu zuliya zaaha, dama ti ba maa niŋya nakɔhigu dɔɣite, ka ti gba niŋ nakɔhigu hal ti lɛbi daadama. So Ababu nakɔha duu ka n zoogi, Ababu nakɔhanim zaa yi wumda, yi bia, yi tizo, yi biɛli, Abubakar Sadiq m-bɔŋɔ, m puhiri yi zaaha from New Jersey, USA. Thank you. Eh, ni ŋun lee bɔŋɔ? Eh, mani Abiba. Eh, ka yi, Eh, Abiba Yakubu. Eh, ka yi. Ka n yi Tamale. Tamale niŋ dini? Kanvuli. Kanvuli. Kanvuli Tunaayiri. Yi daa miri Kanshe na, Adam Ibrahim beri maa ŋun daa kani maa. M bela Connecticut. Dambɔŋɔ zuɣu wɔm n-tahi ma na. Di zuɣu m puhiri m bihi maa ban be Dagbaŋ. M puhiri bɛ zaa. Fatawu mini o tuzobihi ni Feruza mini o tuzobihi m-puhiri bɛ zaa ni yidaan bihi maa zaa. N ti a so ni ti yuli o damba nyɛla din yiri ko domini Atlanta nim gba nyɛla ban kpa napɔŋ kana. Bɛ puuni yino n-nyɛ bɛ ba piri Abaasi. Ti ŋun daa pun baai yuun dali la ka o kana ka ti wo damba. Bɛ gba kuli maanila shini ni bɛ wo damba nashaara goli December biɛɣu 15 dali. Tɔ! Bɛ ba piri a ni a paabu na. Ka saha din ka a lee kana? Saha maa yuŋ maa ka ti sa paana Atlanta, Georgia ka ti yina ni ti kana ti sɔŋ New Jersey nim ka bɛ wa damba maa. N yuli m-booni Basit, Tamale ka n yina. Tamale Dagbandaba fɔŋ ni Dɔhi Naayili ka n yina. Ka kpahimbu din ka a lee nya yuŋ ŋɔ damba maa ni? Yuŋ ŋɔ damba maa ka a sahi. There's a lot of improvement zaŋ chaŋ from last year. Yuuni ŋɔ maa niriba lan yina pam ka a sahi di niŋ viɛnyɛla pam. Ka puhiri suŋ din ka a mali naai ti nima? Yeah, m puhiri Tamale zaa, Dagbandaba fɔŋ nima, Dɔhi Naayili, m puhiri sokam. Ti mali alaafee ya ŋɔ. Next month Atlanta ti gba yɛn wala damba. Ŋun kam ni tooi kana, ti invitiri sokam ni o kana nti sɔŋ ti ka ti wa damba maa. A ti kana inda ti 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 ka ti kana. Inda ti ki inda ti ti ya ka puhiri sokam. Thank you. To mini m ba Adam ti a suni damba ŋɔ wɔbu zuɣu ka o ku n kpa napɔŋ yi Maryland kana. Yuun dala ti yuun la ti mi o ni daa bala ka o lahi kana ni ti ni o ti nya di yɛn wo shɛm. Ka puhiri sokam ka a mali ni a ti yiŋ nima. Oi, bɔri ni m puhi sokam zaaha, ti bɔɣa gbunni maa, sakasakanima, m paɣa ni m ma be Kakpaɣayili, m puhi bɛ zaa ni m be Jɛmi ni Nakɔhayilinim zaa, ti bɔɣa niŋgbuni zaa, ti puhiri ba ni ti yuun palli. Yuuni ŋɔ maa, last year maa, di daa niŋ viɛnyɛla pam, yuuni ŋɔ ŋun gari di garila, di zuɣu naɣim pahi ti yuma, naɣim pahi ti yuma. Ka kpahimbu din ka a lee nya yuuni ŋɔ damba maa ni? Yuuni ŋɔ zama maa galisiya pam. Bee ti ni lan chɛ ka yiŋnim nanim maa kana maa, Karinaa beni, Pishiɣulan beni, bee MPs ŋɔ maa mini Regional Minister wee di niŋ viɛlim pam bɛ ni kana ti nya din yɛn niŋ shɛm ŋɔ maa. Di zuɣu next year ti hope mi kaman dee nanim maa pam ni lan kana la Naawuni yiko puuni. Habiba Taba yiŋa bɛ booni ma la Tata. Tiŋkani Virginia yi dani m-bala. To n ku bela puhigu tiri sokama zaa yiŋ polo, m ma beni, Aʒilamnatu, n ya paɣa Aʒifuseena ni sokama zaa, n yɛra taata yiŋ zaa ha, Aʒifuseena yiŋ Abaaku sokama zaa ha, m puhiri sokama zaa ha n mali puhigu shɛli zaa ha ni. N yuli m-booni Taufik Hadi. Ka tiŋkani ka a yi? To Savelugu ka n yina. Ba ka m ba mini ma bihi ʒi Ashama, Alhaji Hadi Adam. N ma mi yuli n-nyɛ Aʒia Amina. Alhaji Hadi driver n-nyɛ o ka o be Ashama. So n ku puhiri bɛ zaaha ka yɛli ba ni Naawuni yiko n-ti ba mali alaafee. Ti kana mi ti ti wa dambu maa ka ti puhi ba ni ti yuun palli. America luɣili ka a ʒiya? Eh? America ŋɔ tiŋli ka a ʒiya? America ŋɔ New Jersey ŋɔ ka n ʒiya. Eh, New Jersey ŋɔ. Naam. So. To, ti mini Aʒi Aisha yɛn di alizama jɛndi dambu ŋɔ polo n-ti a sɔŋ ti yuli la ti mini o ni daa bala. Ŋɔ lahi nyɛ ŋun kpa napɔŋ ka ni ti ŋɔ ti o damba ka ti bɔri ti wum alizam shɛli o ni mali zaŋ kpa di polo. To, bihi piriba, eh. Naa, ti paai nti kana ni alaafee, damba maa mi ti wali ni alaafee, alhamdulillah, ti naali. Yuun la ti daa pun ŋɔ wumdi nyaɣisim, yuuni ŋɔ ka lan wali wumdi nyaɣisim, ti paɣiri Naawuni nanim maa zaa ti puhiri ba. Bɛ ni tooi nya yi ka o kana ti tabi sɔŋ ti ka ti wa damba maa shɛm maa, nima Naawuni sabim ba laara. Kaman giligi ti yuun dali na ŋɔ ka ti maan wari yaha, ka m puhiri Tamale zaaha, m puhiri Sabonkuli yili daŋ zaaha, m puhiri Vutiŋlana, Alhaji Abulai, m puhiri o, m puhiri sokam zaa, m puhiri m manima, m puhiri Tamale zaaha, n ku tooi boli sokam yuli. M paɣiya pam, naa n-giligi nti yuun bɔba ni alaafee, ka puhiri Mister Mohammed, n naa m-puhiri Salichi, pumpɔŋɔ o yuli Salichi, m puhiri o pam, ti paɣiya pam, ka puhiri Gafaaru, m puhiri sokam zaa ban tabi sɔŋ ni ma Naawuni ni yo sokam zaa sam viɛlli. Wai m puhiri, m puhiri Bra Abakar, m puhiri sokam zaaha, ni ma Naawuni giligi nti yuun bɔba ni alaafee, ka labisi ti zaaha nyaa yinsi ni alaafee, ban kam wuɣi napɔŋ kana, ni ma Naawuni labisi m ba yiŋa ni alaafee. N yuli m-booni Fatima. Ka puhi so din ka a mali ni a ti yiŋ. N yila Naya na. M puhiri suŋ din ka ŋmali chani baba yili zaa ni n zo sumo Sumaya Sawaaba ni n zonim ni bi tooi boli so yuli o miri ka o je suli. N ʒila America, New York, New Jersey. Eh, damba maa zuɣu taai ma na. N suhiri Naawuni ni yuun dali ŋɔ ka ti lan puhiri tab ti yuun palli. N puhiya ka paɣi. Tɔ! N yuli m-booni Asana. M puhiri yiŋnim zaa, m manima, m banima, n ŋahinima, n zɔsimmonim zaa, m puhiri ba ni alaafee. M puhiri suŋgɔŋ n-chani tiri sokam zaa ŋun be Tamale. Bɛ zaaha m puhiri ba ni ɛɛm ti ni ŋɔ damba ŋɔ yuun shɛŋa naan chɛ ka yuun shɛli din kanna ka ti maa lan yina lan wali viɛnyɛliŋga ka di gari yuun ŋɔ ti ni wali shɛm maa. Ka m puhiri sokam zaa ka puhiri m ma, m ma Adisa, o be ɛɛ kpalisi. M puhiri o ka puhiri n zo sumonima, karimanima, m puhiri yi zaaha ni ɛɛ m puhiri ka puhiri n yiŋnima ɛɛm Chɔɣu gbaŋ naa yili, Vuhindi naa yili nim zaa, m puhiri yi zaaha. M puhiri Suŋbuŋɔ ka m puhiri ka puhiri Chɔɣu naa Nayi zuliya zaaha. Tɔ! M puhiri suŋ lan chani n zo ɛɛ n zo Simba ɛɛ Sista Baraka, Rafia, n jeya n tuzobihi Amida, Ajiya Amida, Abdulrashid, sokam zaaha, m mabihi maa zaaha m puhiriya. M puhiri taba. TV o yi ŋɔ hey zuŋɔ dabisili bo zuŋɔ asibiri o damba shɛli ti ni wa ŋɔ di maa Dagbaŋ ka ti ʒiya ti puhiya ka paɣi Ti yi misi yɛtɔɣ shɛli m-bala for several years, amaa Naawuni yi saɣi faako kana pumpɔŋɔ. Naawuni ni zaŋ wuhi ti damba maa wabu yuuni kam yi wa naai ka ti gba wa. A nya ŋɔ di viɛli hali, di zuɣu ti paɣiya pam. Puhiri sokam, family maa, n sister Haji Nana, I miss you mwah. 3 weeks ago mini o n-daa bela Ghana ni bɛ zaɣisi ka o be kpe. M puhiri daŋ maa zaaha. Eeh Naawuni ni sɔŋ. Naa Bintu mini o bihi ni Akasie ti paɣi ya, Sani, Sharifa, Leedere mini o bihi m-puhiri ba, m-puhiri ba ti kama ti wa damba. M puhiri sokam zaa ha, m puhiri Sharifa mini o bihi, m puhiri m paɣa Maimunatu, m puhiri Alhaji Adam ni o yili, m puhiri bɛ zaa, Savuligu nima, m puhiri ba, Naabɔna ayili nima, m puhiri ba, m puhiri Lima ayili nima, Ibrahimma nima, m puhiri ba, Kpatiŋ nim ŋɔ zaa, m puhiri ba. Limaan kuro yilinima, Afa Abaasi nima, Tanko m puhiri bɛ zaaha. M puhiri ba, puhiri bɛ zaaha. Chɛ ka ma ti wa damba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ti bihira bo ok n yuli shɛm ŋuna n represent la New York City amaa n kala damba ŋuna di paɣaya pam di paɣaya pam ka saha ka n nini tiɣi damba maa di viɛli pam. Ti puhiri sokam yiŋa Naawuni tim ti nyɛvili ni alaafee ka sɔŋ ti. ka sɔŋ ti tiŋgbani maa ka di chaŋ tooni. Election shɛli din yɛn kana within the next 2 years ŋɔ Naawuni tim ti nasara ka chaɣ binshɛɣu kam niŋ ok ti tiŋ maa ni. Amaa ti puhiri yiŋ zaa, ti puhiri sokam, ti mi shɛba ni ti ni ʒi shɛba zaa, ti puhiri sokam zaa. Ti bela Life TV pumpɔŋɔ New Jersey, Jersey City puuni ka ti be ŋɔ. A ni lihi a ni nya sokam crowd maa yaɣiya. It was so nice, everybody was happy, ti zaa paɣiya so. Well, m puhiri n friends zaa shɛba ban be Tamale. Anything coming from Moses Zongo, Kalpuham, Saka Saka zaŋ chaŋ Zagbeli mini Lamashau zaa n puhiri sokam zaa. All my friends shɛba ban bi nya ma for the past 20 to 30 years. This is me, Shamuna m-bɔŋɔ, Sam, the big Sam, n na beni. Salamu alaikum. M puhiri Aʒiafa paɣa mini o bihi, Raadiya mini Shafaawu. M puhiri Suhuyindi. M puhiri Salima, ka puhiri Aʒia Asiya mini o yidana m-be a sani. M puhiri bɛ zaaha. M puhiri ba, m puhiri suŋkpɛm bɛ zaaha sani. Di naam maa. Salamu alaikum yiŋnima. M puhiri suŋkpɛm saakasaka nakɔɣiyilinima zaasa, sokam ni sokam. Nakɔɣiyili family zaasa, m puhiri ba. Ti wa damba maa ni alaafee, ti piligiya bisimilahi ka naali alhamdulilahi. Naan pahi ti yuun bɔbigu, eh, naan pahi ti yuun bɔbigu, naan chɛ ka yuun dali na ŋɔ ka di lan gari lala, naan pahi ti nangban yiŋga. Salamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على النبي المصطفى to piligu din para ti puhiri ti mabihi ban daliri zuɣu ka lala damba ŋɔ maa tooi wa yuuni ŋɔ maa. Ti paɣi Naawuni na so na ti tari lan so ŋun doli ti ʒinyɛvili hal ka di ti paai n-nya dabisili ŋɔ. Naawuni wo pahi nti wo di booti. Ban mi zaaha bi tooi kana ka di nyɛla doro bee kum, to Naawuni wo niŋ ba rahima. Ban mi ka alaafee maa mi Naawuni tim ba alaafee. Naawuni paai nti na yuun shɛli din kanna ka ti lahi kana nti lahi wa ka paɣ o ka zaŋ o nam n-zaŋ ti o. To n tɛha ni ku mali shɛli ni n yɛli m-bala maa. Amaa di nyɛ di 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 lihiriya ni yɛri Dagbanli shɛm maa hoo. Dagbaŋ mini fama zaba n-nyɛ ma ni. Eeh ka gba nyɛ lima ahaa lonso lee chɔri kam ai ehe an bi dambi tuna e bore e nan ta nyin fu kafi o ka be ba nan ki ke nan gama nfi nan cha dambi na nene to haza wa billahi tawfiq assalamu alaikum wa rahmatullah. To salamu alaikum yiŋnima yi zaa be wula to ti ŋɔ damba na alaafee to ka ti yɛn ni ti chaɣ ti puhiya yaa ka yi gba lee sɔŋ ti ni adua na m paai nti yuun yuun bɔba ka ti deei ka ti lan wa damba maa amaa din lan pahi ti daa nyɛla kuli Doctor Yahuza Gomda n-daa kani. Tɔ! Naawuni zom o nambɔɣu. Naawuni o chɛ ka o ni chɛ iyaali shɛlikam bahi yiŋ dimali Naawuni o sɔŋ ba ni gbibbu. Naawuni pahi nti zahim suɣilo. Naawuni pahi nti zahim suɣilo. Dagbaŋ zahim dumala Naawuni o tim ti naŋgban yini. Dambɔŋɔ maa di chaɣ ti zaaha laɣim n dumala Naawuni o chaɣ ti maan laɣim lala. Tɔ! Confusion shɛli din be sokam zaaha puuni n dumala Naawuni chɛ ka confusion maa ka di deei. Ka di baligi ka ti tooi diri tab fiila naan pahi n-ti suɣulo, naan pahi n-ti suɣulo. Din lan pahi nyɛmi kaman ti ti yi lihira Dagbamba ti mali ti taɣaada chaŋ tooni pam. A na ku ka bɛ ni na ku wa jɛra ŋɔ ni baamaaya ŋɔ, a na ku lihi li a suhu maarimi. Tɔ n Duuma Naawuni chɛ ka ti tooi deei yuuni kam ka ti tooi wari li. Tɔ. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, ti paɣiya din ti dambi ŋɔ. N bɔri ni n zaŋla occasion ŋɔ m puhi n nakɔhi daŋ zaa ka suhiri Naawuni to ti ni wo dambi shɛba naan chaɣ nyɛ viɛla ka ti wo dambi maa ka di ni nyaɣisim gari dimbɔŋɔ maa. Ɛhɛ, ti mabihi ban be yiŋa ka ka alaafee Naawuni tim ba alaafee. Ɛhɛ, di zuɣu ka organize ka dambɔŋɔ maa di niŋ success shɛm maa Naawuni sɔŋ ma ni gbubbu. Naawuni chɛ ka next year ka organization maa ka di gari ŋ-ŋɔ. Naawuni tim Dagbaŋ zaa naŋgban yini. Naawuni tim Dagbaŋ zaa naŋgban yini. Salaam alaikum. N yuli n yuli Hamza Alhassan Nakpanzuɣu ka n yina n puhiri n yɛn puhila Dagbaŋ zaa ni. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ti gba wa damba ka ti suhu paligi pam. Bɛ ni daa wa damba maa yiŋ maa ka ti nya li maa, ti suhu daa paligiya ka ti gba organize li kpe ka puhi yiŋ ka ti bɔri ni ti puhi yiŋnim zaaha. M puhiri m baaba Alhaji Alhassan Kalim Nakpanzuo ka o be ka puhiri dundɔŋ maa zaaha zaa nangban yini, Dagbaŋ zaa m puhiri ba nangban yini, Zaa Radio mini bɛ team zaaha m puhiri ba nangban yini. Bɛ ni telecast bini ŋɔ live ŋɔ ka ti nyari ka Dagbaŋ zaa nyari li ŋɔ ti puhiri ka paɣira. Yuundali ŋɔ ka ti lan puhiri li puhiri damba maa n wari damba maa ka m ba suhudoo ka zaŋ lɛbigimsim n kana Dagbaŋ. Dagbaŋ n-nyɛ ti piligu Dagbaŋ ka ti lan zaŋdi lɛbigimsim chaŋ di zuɣu m puhiri ni Zaa TV ni Zaa TV di zuɣu m puhiri sokam zaa ha nangban yini. Salamu alaikum n yuli Atik Sumani zuɣulan Sumani yaaŋa Abukar Sumani dapala to Ohio mi ka ma mi gba yina Zaa radio nima Zaa TV nima ti puhiriya ka paɣiriya. New Jersey ka ti kana ti wa damba ŋɔ di mi waya pam. Organizers maa mi gba ti puhiri ka paɣira ni yi kpaŋ maŋa. Yiŋ maa mi zaaha ti puhiriya. Yini n-daa wali ka ti ti ka ti gba bahi wali ŋɔ maa. Tɔ Naawuni mi gbubi ti. Naawuni gbubi ti ka ti ti naŋgban yini ka zooi Dagbaŋ ka zooi Dagbaŋ ban be yiŋa ni ya ŋɔ maa zaa ni soya bɔbu zuɣu zaaha. Naawuni zoomi ti zaaha. Ka ti ti naŋgban yini. Tɔ, ti puhiri ka paɣiri. Assalamu alaikum. Naɣ labisi a di so man yuli m-booni Jɛli Alhaji Adam Zia yin ka yina Gumbihi ni. Tɔ, ti gom kana nti tuhi dambɔŋɔ maa. Ti mi ni gom ka tuuli maa ti niŋ ka di niŋ tabata because ti mabihi maa ni beni maa di niŋya ka sukɔŋ sa laɣim na tinduya nim zaasa in the 50 states of America maa zaasa laɣim na. So di mi zaasa ni laɣim di kuli nyɛla Dagbanli ka ti kuli yɛra and the agenda of the team was Dagbaŋ yɛltɔɣa. Di zuɣu ti ninkuri shɛba ban yi yiŋ polo kana maa bɛ kana ti yɛti ka n-ti ti lahabali shɛli din be yiŋ polo ka yɛli kaman pumpɔŋɔ din daa chani zaa din daa chani before maa pumpɔŋɔ binshɛɣu kam chɛya ka di nyɛla Dagbaŋ yɛltɔɣa ka ti yɛra. Tɔ bɛ mi ni kpuɣi napɔŋ shɛli maa n-doli naan niŋ ti katari ka ti zaasa tooi n-tabi sɔŋ. Ti be yiŋ maa ka ti tibili bela kpe, ka yi gba be kpe maa ka yi tibili be yiŋa. So together ti zaasa zaŋ ti tiba n-gbaɣili taba din tooi niŋ ka biɛhigu chaŋ tiŋ katiŋ ti ti. So m puhiya ka paɣi Naawuni deei suhigu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. M puhigu first chanila n dan yaa naa sani domin o che ka ti ʒii maa niŋ viɛnyɛliŋga. O ni tim Naa Bacham Karinaa ni Naa Bapiri Pishiɣilana ka bɛ kana ti nya ti ni gbihiri shɛm ka nyuri shɛm maa ti paɣiri Naawuni. And m puhigi lan chanila Misa Mohammed, Misa Mohammed Umar ti Dagbambi Naa ŋuni m-be yiŋɔ ka m be tooni ka ti zaa dola. Ɛhɛn without ŋuna ti ni di mali occasion shɛli ka di chani viɛnyɛliŋga ŋɔ di naan ku chaŋ viɛnyɛliŋga lala. To, ka m puhigi lan chani Dagbaŋ ninkura sani. Ninkura maa bi be yiŋa, ti mali ninkura yiŋa, bɛ pirigi li, bɛ pam beni ka ka ninkuri dɔriti mali ba muɣisira. Naawuni kum di yɔɣu. Naawuni chɛ ka ti biɛhi bi ti ninkura chaŋ tooni ka bɛ leei ti kookali shɛli din yɛn gbubi ti. Ka ka lan bɔri ni m puhi m ba Alhaji Alhassan Kalim Nakpanzo. Naawuni m-pahim o suɣuro ka chɛ ka ti bel o chaŋ tooni, ka puhi Dagbaŋ paɣisara mini nachimba, Lamashɛɣunima, n zonim pam be Lamashɛɣu, n yɛrila Mutalanima, Manaanu, bɛ galisiya pam ku tooi n taɣi m boli bɛ yuya. Naawuni bɛ zaaha ti kɔya bɛ ni zaŋ ti puhigi tihi ba. Salamu alaikum. Di mani ŋula yiŋ zaa ka m puhiri ŋɔ sokam na kɔɣa yili nima sokam sokam store polo m mahi ma nima m ma nima m ma nim zooya pam m ma nim maa zaa m puhiri ba alhamdulillah ti mali alaafee naa yi ko ni yi gba mali alaafee boo to naa m paai ti mini ya zaa alaafee Naawuni chɛ ka ti kuna ti paaya ni alaafee. Ka yuun dali ŋɔ ka ti lan je damba maa n-lan wai yaha ka che di laɣim Dagbamba, di laɣim ti naŋgban yini, a ni che ka naŋgban yini maa di kuli be lala insha Allahu. To sokam puhigu m-bɔŋɔ. Salamu alaikum. M puhiri suhu n-chani m ba sani, Mister Fuzi, former UDS, and then m ma Aji Zuela. M puhiri Liman yili zaa ka m bala yili zaa. M puhiri n zo sumo Latifa Mandeya o be Waterworks. M puhiri n daŋ zaaha n zo sumo eh, m brothers and sisters ban kam zaaha be yiŋa ni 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 n doo be duu m puhiri o gba zaaha. So m puhiri sokam zaaha ŋun yuunda Happy Damba Festival. N yuli Latifa Mpanko ka n yi Yendina Liman yili. America ŋun bela Massachusetts, Massachusetts. Damba maa n-tahi ma na. Eh, yeah. Ani m-bala m puhiri eh Yendinima, Aʒi Zuwera, Aʒi Zina, Aʒi Azara ni Alhaji Saif paɣanim zaa ni n puhiri Sista Sumaya ni o dambu zaa o family zaa n yuli n yuli n yuli Alimatu Sadiya from Yendi thank you. To n puhiri suŋ chani Dagbaŋ zaa ni yiŋ maa nakɔha yili puhiri sokam. Naawuni chɛ ka yuun dandi niŋ ka ti lahi puhiri tab ni ti yuun pali, dama o nyɛla din wa ni suhudoo. Tɛha so ni puhiri suŋ nyɛla din chani Amarika Dagbamba Naa ŋun lahi nyɛ Bonkusi Naa ti yɛrila Alhaji Mohammed Ibn Umar o daanfaani ka di diri maa nti pahi Zaa TV mini di tumtumdiba zaa ti puhiri ba. Bɛ nyɛla ban sɔŋ pam domini TV malibu kpaŋgbara n-nyɛ li. A nyɛla ban yɛn yɔri tumtumdiba ka lights bill beni binshɛɣu kam beni. O ŋmarilimi tiri ti yoli. Di zuɣu a mali talla bee daabiligim tuma nyin kpaŋ maŋ ka a che ka di paai Zaa TV. Nachin shɛli ni di n-ʒiya ŋɔ, ti yɛrila Alhaji Baba Uprising ŋun be Afa Ajua jiŋla sirigini la ŋun dihima lala nachinsi ŋɔ. A ti ku bɔri li, nyin kpaŋ maŋ ka a chaŋ o sitɔɣu la ni. O nyɛla ŋun yɛn ti a lala binŋma suŋ ŋɔ ka a ye. Mani Alhassan Sirin Yaku Chɛbisi ŋɔ, New Jersey, Naawuni ni vuhi jɛlinsi.